Thank you. Betara Ketua Menteri. Sampun Ida Betara. Thank Thank you. Thank you. Baru dua, baru dua, baru dua. Thank you. Merah. Kangen, Maman, tiang kangen. Manis saja ya. Mapan iraga idup tempatan ini di bumi Bali. Di bebas, bener, namun tempatan yadnya. Yadnya pinaka patitis pradharma. Ada nemadan mabaos pura pinaka bénjén. Tapi kalau zaman tadi kita kan untuk sifat. Yén kami tiang, kami bertetap, yén boleh sumpatin banyak sementara. Ini yang tahu pasti, pasti di sini kita. Wah, adalah sesat ya. Kan kalau yang belajar ada kok ya, lo. Hah? Apa biasa nih, kita kopi. Ajin boleh lu kan mulung. Main-main ya, kan? Apa satu kalau itu? Memang apa raya? Tidak perlu. Haleluya. Mapan né suba madan panamaya. Bang sing sangkal mamang kalawan tiang. Yang itu, yang itu. Sebenarnya variasi yang ada mamanya. Lipatan-lipatan pada mayu. Itu majalan, majalan deh. Ampang majalan dia. Thank you. Jangan, jangan. Berarti tiangé setara wayah dini cekilan kan. Tiang Jero Wayan, tiang Jero Wayan. Nah, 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 nggih, prasen, nggih, prasen. Nggih, nggih. Kata penyanyi mumpung wan kalah ngatur nanya. Ngiring ida dané niki sareng sami. Tekeran malu, tiangé. Basa déwék tiang Jero Wayan. Lan, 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 jani Bali. Kemawon ring pos kirang langkung matur ayah titiang, titiang. Nah, tuh, dasar tulus ikhlas anggon ngaturang ayah, tantu. Mau aku jalan, anginé masa hujan-hujan, depan dekat, yuk. Kemengi aku ngelis nang. Itu api, mati, kemengi itu api. Oke. Coba. Sekian, sekian. Iya. Asal bukan mungkin berasa gedé payun mamané. Wah. Ndolayong saking kekeling dukané katut. Oke. Iya, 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 iya. Ida dong teka uling kangin jungklang-jungkling. Bapak, oke. Oke. Ijo jani ngalih waja melah. Aduh, makejang jani. Jaman suba maju, sing ada barang melah yang palsu. Kayu kodok karya baso-baso. Paridone ya podang telu. Mara cepot ketua mau merasa. Dipindone kade pantelu. Bagus. Bagus, aeng tadi kalau bagus. Oh, padahal Maman mati nganggur. Masuk Maman bagus, aeng. Yén orang bajang melah, bakalan ngaji tutup ini. Sang Séta, Sang Séta Panggil. Sang Séta, Sang Séta Panggil. Kadang-kadang buah ini, di kayu buat sakti ujang. Macam-macam acara zaman ini, sembilan pasungan ngajak aku. Aduh, dan mau jelek jalannya. Asal kowe tempat kemangan cicing. Mali lagi sako pajalan undang. Oh, begitu ya, nih. Nyangka cakeke, nyangka tusing. Ya, doanya, lakar undang. Aduh, ini belegan mamane. Paman, paman. Hah? Boleh, boleh. Pantikan. Tikus sama. Aduh. Balé ayo balé gedé. Balé ayo balé gedé. Kéto ayo kéto. Jangan, tapi jangan. Nah. Uli pidan tuara tepuk, yang ingat kita maling. Wah. Sika ya manora. Sika ya manora. Sika mana maliko. Ini saja pada. Patengan. Bali ayo Bali gedé. Bali ayo Bali gedé. Kéto ayo kéto ngawang, wala sida manungandeng. Kangguang, kangguang, monto malu tiangé ayah-ayahané. Ané tuang sakit ada galah. Itu jumunin lén aturan ayah. Lan pang ada apa adané. Boleh aturan ayah. Macam kan malu kayu orang ini. Puput ayah-ayahan. Puput ayah-ayahan. Sinampura titiang katiwan sareng sami. Ayo, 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 ayo. Nah, oké di sipur bakanggo bapa nyalé mangko kanggoang malu mangko sinampura asapunika prasida katur. Thank you. Pegang ya, left nih, left, left. Left, left, left. Dari sana naik. Dari sana. Nah. Cewek. Ya, oke. Oke. Lagi pekerja. Kerja. Oke. Oke. Apa lagi? Ya, sudah pegang deh. Driki sampun dados titiang manah titiang polih ngaturang sesuunan sami pada napak pertiwi, ida dané tiang trepti sareng sami Dong Déwa Ratu. Oh, betén macamnya pelit, wénten sampun laku sesuunan. Tiang dados pangayang-ayang nata payu ratu, tapi malih dados tukang suling becik-becik to. Niki wau cocok tukang suling, patuh jeneng cara suling. Ija baruan sangkaning sampun di gumi seni pasangan malih. Banget ngaturang Ratu, penabuh kompang ring gumi ring jam 7 sampun. Tetap semangat penabuhnya. Ada tepuk tangan dulu penabuh yang sama. Ratu yang sampun masuk, tuh. Ya, gedé kan magribinan bakat pada nyemak angsal ya, tuh. Durusang, durusang, ada minum-minum dumun. Oh, kanyang ada kuning kunyit, soalnya ngamar rokok dumun nyit. Oh, begitu lah. Aduh, paman sini yang kurang galak, sampun ini, Ratu, mana atau sampun yang pang sini, aturan. Wénten raris titiang pinaka sisya. Kaya wénten sila swantah iriki ring Bukit Mungkur. Ngiring raris kadi sapamargan Ida. Ulun titiang mangda raris titiang kekenaling cakra wibawan Ida. Ida dawuh Ratu. Yén nguningayang titiang mungguing kawisésan Ida, mungguing kawiatmanan Ida Dong Déwa Ratu, sampun kalokah turing sampun kajanten pamekas iriki. Napi malih raris sané kawastanin mamargiang, raris yén ngeluh paneran Déwa Ratu, nika mawinan titiang setata liang, tenang aturang ayah mriki Ratu. Samalih wénten raris sisya paling sakti, sisya paling sayang. Puniki ja pamekas. Loh, klinyah. Oh, inget mirip ing Tawa belemeng ini. Punya nama medang di tengah itu. Bodoh, bodoh. Ingat ini bala nojek. Hah? Maka dong orang robot biung setahun lagi. Linyut, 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 linyut. Nah, begitu lah. Deh, bumi belemeng lah. Ada aja nih, jangan, ayo, ngaturang ayah. Iya, Ratu, sing tawangi jauh lek tuni, suba mau kita basa-basi apa, jadi Iya, Ratu, lek tuni yang di bawah pedang, pengujian ini kena yang gelur-gelur, selamat pulang. Ah, lek tuni jadi duduk. Coba. Nah, ya, kita boyong, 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 bang, gitu. Nah, bang, gitu, bang, gitu, suba. Nah, deh, dah, dah, bang, dah, dah, bang, gitu, gitu. Sira bajang. Mangkene penakanya pang suba dagdag, suba mamaya, suba kusuk pangkat. Siap. Kemudian, ini mau siap, lupa kencang. Ada yang saya ngeluh, besok. Iya, ada yang tidak. Ada, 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 lain. Kemudian, lain. Lain, lain, celeng masuk. Dengan kuangi bau ni. Jani cang ida kayaknya abone ramean pemedek kepilihan jani aneh bis-bis. Oh, tapi cantik. Mene banyak aneh saya potong lu cara cang. Wih. Coba sedikit. Maksudnya? Eh, apa juari kan? Muni dong. Iya, ada nak pojok ini tuh. Sing, gimana ya, sing ini? Eh, wah. Mandi jauh ini lah. Oyong itu. Bang lebih jelas. Orang lima. Paksi. Paksi. Mogok-mogok. Mati siapa saya? Nah, itu caranya ajum, ini kan pada ajum. Ajum? Bener. Ajum pakai N. Biar jelek, timbangi cara cang main ngatur ngayah ke pedesaan, ajum dia jelek orang. Kenapa kan bingung tukang sumur? Tahu dia bingung pada boleh. Ati bohong yulik. Ada orang nambung? Enggak penyelaan. Baru lo besok. Nah, Jan. Ai. Kayaknya. Cina oleh betén. Oleh betén. Batis. Bener, betén oleh batis, dong, tidur batis. Tidur batis sing ada kamar. Maksudnya sing ada kamar apa? Tidur batis bohong sampai kan amas bingung. Eh, tadi repot ngurusin bangkiang, cang. Sing cang lah bangkiang, sing cang nyakit bangkiang, udah jadi repot sama. Metakon manuk kencang. Apa cang awet main ngatur ngayah sing ada bangkiang? Tadi siapa bangkiang? Sangkala sing ada bangkiang, udah bangkiang, cang lu mekatnya di bengkel kawan. Oh, waktu lu. Aja biar kene foto aja cang pede main ngatur ngayah di harus boleh. Eh, harus teman ngatur ngayah. Hei. Sesuai dengan samya. Ya. Seksi. Udah, apa ada? Iya. Oh, bisa kirim apa tolong? Ramah ini. Apa orang? Mela omong tuh. Apa? Ini jelema apa penyu mataluh ini? Ya, Ratu, jani jangan matur ring semeton sareng sami. Gusti Surya titiang, titiang nunas sampunang tegang nonton. Nah. Wengi mangkin. Sampunang tegang, santai manten titiang jelema niki. Biar kene foto cang ada ngilep atau ngayah. Nah, tinggalin, tinggalin tuh masyarakat pejang. Iya, aku mah tuh pengen begini, ngabakti ring sesuunan. Oh, tapi jangan syukur tawanya. Bersyukur aja. Iya. Tumben ada sejatinya ane madan maan ngatur ngayah. Oh, sekat Covid. Sekat ada ane madan penyakit Oh. corona itu. Ulian penyakit corona itu cang berterima kasih masih. Eh, jelema lengkap. Ya, ya. Mana terima kasih? Sing tawanya, sangkala cang berterima kasih. Ulian ada ane madan penyakit corona itu nyak nurunin berat badan cang. Pidan setonde ada penyakit madan penyakit corona, kudu berat badan cang. Berat badan. 100 kilo. 100. Karena udah tuh subur hidupnya. Oh, hidupnya. Kamu main ngatur ngayah gampang. Oh. Makeneh dewek mau belanja, nyidang. Mas Pijo, Mas. Makeneh melali-lali, nyidang. Tabrak ke corona. Begitu? Stres otak. Apa sih kalau orang stres apa? Apa? Pesu sing bani. Adi sama di pesu? Takut cang janan lalai nak di corona. Lamun ada apa ngawinan pesu sing bani, pipis sing ngelah. Apa karena? Makeneh mau belanja pipis sing ngelah. Ah. Makeneh medar beli baas sing nyidang. Oh, ngawinan stres otak cang nawang. Merak. Merak kan? Pakas nyenek-nyenek kan? Oh. Nyenek-nyenek kan? Bener. Cunguh. Aduh, awak cunguh. Gede-gede aja bisa. Seken berturun berat badan cang. Seken? Oh. Sebelum corona. Bener. Hidup bahagia. Hidup bahagia. Hidup senyum lah. Oh. Beli jatah, beli baas nyidang. Gampang. Kapan tuh corona? Stres. Kuliah sing belanja. Nyakan apa? Bener. Turun berat badan. Turun. Biar terus turun. Salah ada jadi. Tapi sih masalah. Jadi beman main ngatur ngayah. Ah. Bengong, jangan nepukin pemedek kecek lomba, tangkil. Nah, nih, jani mumpung rame lah, kesek pemedek cara jani, itu ada pamit. Ledang sesuunan dini di ajeng. Iya. Mumpung mai ngatur ngayah pang ledang Ida mapica jodoh di cang. Jujur cang pembasan adi pacang. Kemu mai ngatur ngayah kéweh ada calon kurenan. Sing ada anak ka pura nunas jodoh. Maksudnya? Ka pura bakti ke sesuunan. Ya, Ratu, nunas bakti. Tunas pang seger, pokoknya segala ada tunas cang. Ané utama jodoh tunas cang. Mapan cang pemet dadi bajang. Kemu mai ngatur ngayah kéweh ada calon kurenan. Jadi mumpung dini di Pura Hyang Api ngatur ngayah, akéh masyarakaté, dini obral sabar aja mudah-mudahan. Ajahan murid kongkong dengan kawa, yén barang kéné oyongan bangkuluk sing nyalek-nyalek kéto. Mereka kijil lewat setawang jelema ngigel. Tapi jani mangkin titiang matur majeng ring Ratu dengan sareng sami, sapasira kayun ring sitiang titiang, durus nambin titiang. Yén cang dadi, jelas nih. Yén cang dadi bajang, sing munafik lamun bajang. Yén potongan cara cang pas munafik, pecah aku aman maan ngalih. Sangkala jani jeg nyén jeg nyak, sira jeg ayam jeg urusan. Inggih, titiang matur ring Ratu Ida titiang sareng sami, sira wénten kaarsa ring Luh Gianyar, hidup Luh Gianyar sangat sederhana. Sederhana, sih. Iya, sampun ambil Luh Gianyar, tan perlu karyanan rumah mewah. Sing perlu. Tan perlu karyanan rumah bertingkat. Sing perlu. Cukup yén nang kamar 2 kali 2. Dija? Di Tebo yén nang kamar. Brengsek. Ragaku kali. Déwa Ratu Rai. Iya, cang nunas ija kéto, ledang saja sesuunan melinggih di ajeng. Ledang. Jodoh, jodoh cangé. Nih, tukang kendang. Soalnya antara potongan tukang kendang ajak cang sangat serasi. Yén ngalih carané ping Mesir lah modelé tukang tuk. Ampura, Gus, yén kanti dot ngajayang, ampura pang banget yang sing lepor saya. Wih, sombong, sombong. Sing ya sombong, kenyataan yén potongan cara kéné bakal pencak paling sing spanduk di jalan raya. Bayu Nur yang gaya. Yang beliné lén. Pandangan matanya pertama begitu menggoda. Di samping menggoda, potongannya serasi aja cang. Ragané gedé, gedé, cang gedé, éndép. Ragané kan kalem. Maksudnya? Rayu. Di samping rayu antara potongan ajak cang tuh serasi. Serasi aja. Yén kayun ngajak ya. Ah, sira wastané. Saut jelema metakon nih. Johnson. Bos. Uling piadan bekeren. Keren. Yén né saja ngajak cang pas malam pertama pasti mesra. Aduh. Yén ragané di doren cang, cang sing kikir. Yén cang di doren ragané, ragané sing masalah. Sampai. Kéwala setelah pikir-pikir, ada masih jelék, deh. Wah, yén nak mobil itu ada anu, ada luung, ada jelék. Pasti. Luung né cang bahagia karena serasi. Jelék né beberapa. Jelék né? Ya saja kanti ngadén ngajak ragané bisa sing lapana. Oh, ini bisa. Tuh, yang jalan gedé, curug gedé, ya natep basangé mapalu. Itu mangga ibu. Bohong, bohong, mana, mana. Ini kan badan tuh, Bapak. Misi milih, bro. Agak menarik kan, gedé. Jelas. Dia paling set di samping ganteng, ada orang menarik, tawangi. Apa? Meliubi di sebarang. Oh. Hujan gerimis di ujung pandang. Artinya? Laki-laki zaman sekarang yang berkumis sangat merangsang. Di Indonesia, di Indonesia. Suksma Ratu, seseorang titiang sampun mapica jodoh ring sikian titiang. Iya, Ratu. Iya, nih. Apa mapica jodoh ring sikian titiang, apa jadi? Biar jadi ragana pengawinan cang butuh di ragana. Iya, anak ganteng lebih bawa. Di samping ganteng, di samping tertarik ragana dengan titiang cang tawang. Bengong, bengong, ragané. Pasti berpikir, adi dua celeng itu begini. Nipis saja. Ngajak beli, beli, beli bagus semangat. Beli. Beli, setengah ya. Beli Nyoman Jaya Prana. Jaya Prana. Jadi titiang nunas sing rangkan beli. Oh, ya. Kedekan. Eh, ya. Eh, sekan-sekan. Kan kata nak gedé, ya negak gampang bangun sing nginang. Oh, mesti nginang negak, mesti nginang bangun negak. Eh, serius, serius. Ah. Woi. Jangan ya pancing. Eh, ayo, ayo, ayo. Ini mana nak brengsek ada. Ya, ada, bukan orang kata lima ada nyonyo. Mriki, mriki, mana? Kata cuma sekan-sekan, langsung bangun dulu, Mas. Kok kayu ragana gedeg. Iya, iya, iya. Amat sakti. Ah, ini baru mesra saja. Ah, iya, ngedekan kan buang ya tangan. Udah, udah. Dia cara nyambut selo putu. Ngedekan dengan hati yang tulus dan ikhlas. Wah, betul gitu. Titiang nunas majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami. Duaning bapak niki jodoh titiang. Sané mangkin sapasira mata HP kamera tolong petugas. Kebetulan ya, Bapak. Ah. Kenapa? Pre-wedding. Ya, suud pre-wedding jang di Tegal, Pak. Apa dia? Amun mula balang sangit. Aduh, aduh, sengkala, ye. Sengkala. Ada ledakan, ledakan, ada bing-bing tanam. Kebreng-kebreng selat kamar. Pasti masakan nafsu ragana aja. Jaja satu, jaja uli. Iya, udah kembali. Jaja satu, jaja uli. Iya, udah kembali. Oke, jaja kipak, kipak. Bodoh. Kalau lebih jelas. Yén kayun sareng-sareng ngatur ayam, malih jebos amplop bagi dua. Sekali, sekali. Serius. Cang sing kaé muluk-muluk. Iya, carana. Carana membagi bapak amplopnya di tiang bis. Jelas kalau goyang pasti kena tiang duduk. Nah, jelas. Gedé kéné. Udah tumbén tiang buka kéné. Jadi cinta mati. Né pasti nak bongol, Bapak. Sing kéto. Padahal foto katakan kamu lagi sibuk kira membedik padahal. Nyesel. Ada rasa nyesel. Sangat menyesal. Kemudian ada menyesal. Itu dia yang perlu. Iya, dong. Bapak saya di depan, Pak. Terus? Tayu kecil. Bilang kita bangun begini, langsung gelis sama. Beda bicara ke tapi. Saya nggak dikawal dikit. Masalah ini, Bos. Beralap, beralap. Berarti jebos, Pak. Ampura, Bu, tiang gelem-gelem. Masa gelem? Oh. Gelem ini? Asam urat ketua. Yang jaga di nangka. Jadi kéné caranya. Rayuan sini dan dengan si Bapak. Kemudian? Si bocor sama yang turaya, sama turaya tari pergaulan. Kita nunas sapasira kayun nibet boleh hadiah gratis spesial. Ya. Menginap satu hari satu malam. Ring hotel mewah bintang lima. Ring Pura Merajapati. Ya. Ada masalah? Ada masalah? Jangan, jangan, Mas. Dengar, dengar. Hai, hai. Tuh, tuh. Ada rejuna kali. Terus, terus, Sang Ratu Bagong Putra. Enak kali ini. Stop, stop, stop. Gedénan tas kén awakné. Dong, dong. Pang berek sing kena baca nginget. Sing kenapa? Ditu ada dengak-dengok, ada cang batu nih. Batu. Ah, sira wastané? Wah, ini nak stres nih. Padahal nak onyangan rauh ke pura nganggon pakaian putih-putih. Ini coklat-coklat selalu. Dong Ratu, Pak, tas luung, plastik bag misi pipis, baju luung, kamben luung, sampun luung, sing sempat ngubah batis. Mila mecang teka ngarit langsung mai mila mecang. Kenapa wangi? Mana? Yang biar ya, lu sing kenal. Kan? Lu sing kenal. Sing. Yang tidak kenal. Oh, iya nih. Ah, sing orang tani. Iya. Cara orang tani. Iya. Tulali. Tulali itu? Tulang dan kulit. Sekarang ini lah, udah sekarang tapi jaga jarak lah. Soalnya adalah potongan cang jarak ada sing sesuai. Masalahnya apa? Jangan aman segar bayar cang itu. Hah? Nduk, ini teteh cang as tulang. Ah, gambaran, gambaran. Anak seni. Gambar. Sun, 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 sun. 12 panjang, panjang. Panjang, panjang, panjang. Panjang. Gégér. Nih, nih, sing ada segar sing tuh. Pasti bukan dua, buduh. Ada baju coklat-coklat. Padahal jogédné pun sampingné sing nyak sledek tau. Ada pén besik awak kacamata betujuh. Cang, cang nyak sing ada pengiping gelem-gelem gitu. Mondok, mondok ganteng-ganteng pengiping. Mana ganteng? Jale. Hah? Ilat lenyap patingan. Liburan payu di déwék banyak lian. Pamekas Jani, apa, apa mirip atau pengendikan itu? Pamekas Jani. Liang saja kena Jani. Rasa mawah-mawah liang payu di déwék nak orang ayah. Ada rasa ini, apa, banyak cara lo, apa, Rasanya. Jadi makanya liang payu di déwék di sini. Bapak di déwék ini, ayah tapi di sisi. Ya, nak, ada pamekas. Ya, lantas kuat suécan itu. Sing ada jalan di déwék. Apa gue lantasan cara ilo? Siapa saja. Éwala dengan anak sepat. Ada bayuné tukang ajarin sing jago. Oh, jadi né dadi sisia saya. Sisia andel. Kéwala lacur. Lacur. Sabilang jaba-jaba, jaba dadi lumas. Lumas, lumas. Bilang buat kecamatan baik. Kéwala aku, apa salahné kamu? Ada tidur lu. Oh. Iya, iya. Lumayan begitu. Oh, yang mau nikah nih bagus kan? Oh, tambah berat. Kéwala selidang, jalan ya, jalan. Tuh, né ngranak sepet, kena jalan, terasa bocor, jadinya dadi sisia, Bagawan. Nah, jadi sangat kerendah loh, sekarang gitu. Nah, yang semua gitu, yang mana berpasangan kenal, saya kan kanan, papa ini, ini kan orang kaya sih, orang sakti. Jadi, itu, dia matur, yang sakit. Yang semua itu yang terjadi. Rem, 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 jaga. Iya, semoga keselamatan. Nah, yang semua nanti dabdabang, dabdabang, dia begitu. Mamitang lugra matur sujud yang rapi. Tiang tukang sampun datang, sampun antaran oke yang sampun datang. Ada urusan-urusan. Wih, suara walangil. Wih, kurangan lemah Brahmana Oyeng Yata Bukit Nuwun. Dayu datu kang pepasih tanana sing saling. Wiparayanira medal enjing marikanang griya, arep pagenurasa paurasa kelawan paliwanane. Saiki Gusti tiyang sampun sayang nyatos sebarang panuwun. Wah, Kung Bibi, paling mana tinggi kelinya. Wah, Kung Bibi, paling mana nini rai kelinya. Aja, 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 turunan keluyat, aja, turunan keluyat. Kapan titiang dulu pariakan, kiring panuwun Ratu. Titiang sampun saya pisan Ratu. Wantian mawas-awas sira ri kahanan ikanang griya. Durusang, durusang. Asih, asih. Wantian yata asli ri kahanan ikanang. Sayuwakti pisan, lamunin bukti kawéntenannya Ratu. Yata kabéh ikanang puspa nedeng kemang luir kayu. Napi malih raris sasih mangkin becik, sekaré sami. Ratu. Iya, ngawi lila purna ri kuasa Ratu. Punika raris Palungguh Wiratu ngawinang. Édang, édang, kendal kadi mangkin Ratu. Yata, yata, putri, yata, yata. Batas siring Ratu. Ya, tinggal, tinggal. Luwiring Parwati aduh. Kayu sabanyané margi. Mun, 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 yén mingkéné ri, sapa mikir maka dia? Wong kadiang paran kerasa déné. Loh, tiang-tiang i déwék suba serahina, tangkil nyapada mendak sapamedahan Ida. Nu, nu masih nyinggung. Nu, sapamedahan Ratu. Luir kaya, kaya ngapa? Wong kadiang paran, ri kanan sira latihan. Yén ten ingun antuk titiang Ida Hyang Ratu. Ri saksat Ida Hyang Durga Betawi. Mabawayangan ring Palungguh Wiratu. Yukti kabinawa ngres-resing pisan Ratu. Bas keras adané itu, bas keras. Lakon ada dadi sisya ini bas keras. Yén cara lo, yén cara lo, yén jam percis. Cara tukang londré kebocah. Nggih, malah jelema wani ngadane dadi sisya. Oh, sampun besayang, aduh, aku dadi sisya. Dan manten sapunika, Ratu. Liur kowe nganika. Ngadep. Nah, nah. Aduh, jadi dia udah ngadep kali. Mrene, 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 kok kita mrene, mrene. Mrene kok. Ya, betul, mau gede kira yang boleh, ada ini nama. Apa tuh mrene? Mrene, mrene, mai, mai, oh kan ibané. Lulu, lulu, Ratu, mrono, mrono, mrono. Apa ini? Ada. Pak. Repot sama di sisya ini. Iya, awak dadi sisya bakti mulan gitu. Ini luir siapa kasih terakhir itu yang dirawi makanya. Aduh, aduh, aduh. Mrene, itu mrene. Bangun, tangkil, bokan ibané. Belum cara dongkak. Bibi. Aja, aja, aja kita muji-muji, aja muji-muji. Duh, kapan titiang amuji-amuji pada Ratu? Wantah kasayuwaktiané, kok titiang kadi sapunika, Ratu? Ini dadi apa? Dados jelema. Dadi wang griya apa dadi dayu ini? Titiang wang griya, Ratu. Ya. Oh, pada wang ibu dadi wang griya. Apa seperti kaida? Giring, ah. Lah. Tadi lawan. Pesaeng ban ngajum, pesaeng ban ngajum, kéto raos ini. Nyén nyai ngemang mepek-mepek pemaglan. Sapunapi? Nyén nyai mang pepek-pepek pemaglan, men sira sané nyapat-nyapat niki sesai. Dong Déwa Ratu kanti berat awak titiang aturang ayah niki. Dong saya nang menék aja nang pésér. Berangkat maan ngamah lungsuran apa nasi selo, ada suka pasel. Yén sing tunas layah basa ajangé. Abrak yang sebenarnya cek. Kita mau pamit dan diri bisa kan terus panjang. Ih, linyur sayang, linyar sayang gitu. Terus? Ya, ngadeg, ngadeg kita makerwa, umut lawan sira nami kawingking, kawingking. Kemudian, bé majujuk, bé negak, bé majujuk, bé long-long batas tiangé, bé masekat ke ngadeg tiang apa kéngkén. Bajak panas bahasa tiangé. Sisil sayang, itu sisil sayang. Allah. Udah bener-bener lunas. Lunas ya, lu diam, Mak. Ini sejaban di sidang kan ada produk nyamuk ini. Tan kari, titiang ring sidang, tan kari, sampun pekadas ke gumi Tabanan, ayo. Triko, triko laku barang titiangé. Aja nunang iya, aja nunang iya. Tiang luir kasiratin tirta amrita. Uli satnya, atnyan sira niang luir. Ayo mangkin. Ini sampun raris Palungguh Ratu Medal. Katangkil ngatur titiang sisia makakalihan mawetu ledang ingkang kayun Palungguh Ratu. Tapi sampun kawit Ratu. Uli sampun anda ikene mari kanang griya bukit. Wénten raris Palungguh Ratu mancekin jagat Bukit Mungkul mangkin Ratu. Oke, ikanang jana pada. Ami aja aja lawan sira. Raris para panjak, para sisia, tangkil ka griya, pacang nunas hajat ring Palungguh Ratu. Ya, tetalem piatu, amrihaken ikanang aji pangiwa, luwih utaman ikanang aji pangiwa. Ini sami tugas punika wantah aji pangiwa, sami lungsur ring Palungguh Ratu. Iya, mawe luwih kapinawa, ri kahanan ikanang baktin sisia kahanan. Ratu punika ngawinang kapinawa ring pangubaktin sisia wantah sami Ratu. Menawa yen ning kene siapa yata, wani ayo ada, wani pramada lawan yang kahanan putih. Ratu sira purun ring Palungguh Ratu. Sampun niki manungsa, sadaginging jagat mangda sami trep sitrep. Sayuwakti Ratu, nénten Yén monto mémé minakadi. Ngawéhang aji pangiwané, aji pangliakan, guna-guna, pangasih, pangéngér, pang kénkén ban mémé biin. Amonto sayuwakti akéh icén Palungguh Ratu titiang, kémaon asiki nénten wénten nyucuk. Tapi mawinan titiang matur sapunika. Duaning titiang dot kén pun I Wayan punika, kéwala titiang nénten prasida ngrereh Ratu. Pocol, pocol sayuwakti titiang niki dados sisil kalih ramane apa sing nénten prasida. I Wayan Mudita, Jok. Ba mangeneng guna-guna méméné. Sampun, Ratu. Nénten nyucuk. Kasih bodoh paling ipun sisi. I Wayan Mudita, mantun sira duka Sulastri. Inggih patut pisan, Ratu. Punika ngawinanipun. Rumus mangkana antian ri kanan kanan sapa praptan sira. Adia. Ya. Cening sebat malu. Buka titi maan pangancan anaké buka mémé. Sawiréh ada seraya kancil méméné. Di gedé kedapal di Karang Kunci. Ngelah anak I Wayan Tiar. Ngedoteng minakadi Niluh Kusuma Sari. Bang sida ngesang mémé minakadi makhluk I Kusuma Sari patangan duaning Wayan Buyar. Pamungkas né jani I Mudita cening. Yén sampun asapunika kan titiang manah titiang aturang ayah. Kéwala antosan sing kanti pedalku. I Mudita cening ngelah jatuh tangga. Ni Kusuma Sari I Wayan Buyar kebangian. Ulian, oh, dikene. Akang sisian mémé pangkatin sarinang jani ningali. Nah, waduh ya tuh, udah apa di kanan sisi apa sanggup? Akan ini berarti arep lawan suku. Ini sapunika durung nyambung saking tiang pertama para sisi. Ah, sisi, sisi aja ada yang mau makejang-makejang. Mai, mai, dabdabang, dabdabang, déwéké tangkil, tangkil ring Ida sesuunan. Lautang, lautang, Dewa. Nyatang kita pamit si Bos Nepe, langsung ikatan perjalanan. Adi, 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 mbok sisia, sisia bukannya makanya. Ni bapak semuanya ni dia mana tampil di ajeng itu sesuunan lautang, lautang, matur, matur, Dewa. Nanak sisian sira Dayu Datu makapit. Bebek aku kena pangan paling mangkudan. Ya, sisia, sisia bukannya makanya. Né jani melah mémén, méménan kuping Déwané. Loh, enak pepareng kita prasangga. Pangelana penikanan pengaku, pangerangsung punang becan. Nah, ini jalan-jalan, iringan-iringan gitu. Gelarang yang kesaktian i déwané, apa ané tunas, apa kabisané, lautang gelah. Uli wus mangkana, lamakana pasidan begitu. Pangelupakan langawing ring mangkanan jagat gunung Awu. Yén semuanya i déwa melarang kesaktian apa ané tunas ring jagat Awu, pang ngidang jani i déwa ngerugang jagat gunung Awu. Mangkana juga, lamakana kasidan begitu. Pamejah ikanan dukuh Suladri. Pamamit sira ibu kita muang ke semua salib. Binawa marikanan Bukit Lengkul. Nah, ini kénkén ya bani déwa. Yén suba ruk bani déwa jagat Gunung Awu. Biasa, biasa dukuh Suladri. Yén suba mati suba Suladri. Ya, ini suba Suladri. Aja apa tangkil ke Bukit Tunggul. Yang barang kita. Mendingin, adi bener. Ngiring apa tuh sih? Atau? Kenapa kita pakai musik orang sing Nah, gelar keni kamang kegelaran. Apa kita pakai nasi kok kamang, kamang, kamang. Linyurian mamurti begini. Macam-macam kali kemayu, begitu kali kemayu. Iya, iya, masa pun ibu di taman saya dengan aku. Aduh. Sampun, wus samarangsang aja bisa. Oh, Isian Dayu Datu Persanggung. Berangkat. Pokoknya ngelawan sampun juga perkara langsung. Ya, ya. Ya, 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 ya. Menuju perkanan sama gunung baris. Wah, berapa gunung baris? Ilantan ketemuan rezeki yang marak. Nah, Lan siaga déwék cai, Man. Jadi bukan kalah kan. Iya, iya. Déwa Ratu Agung. Kudus, ya. Yang berkeluarga benar ada berguna ni. Yang kena sakit paru-paru ni. Déwa Ratu Agung Gangkeh. Nyinayang batu duwé ring banjaran. Lihat. Cek lihat. Hah? Lihat apa itu main déwék jadi? Ini aneh-aneh dalam mu. Ada sesuatu. Menyangin seselet. Wah, betul ini. Nah, yén sing baha bekel ke bibir banyak pedes. Ulian yang pedes. Sing ngaji selesai. Kéngkén kaya pengadut. Oke. Wénten niki, api mawinan. Yang sekali niki. Risa sukat. Risa sukat. Wirid. Dengan lingsir. Sané mapustaka. Tapi pukulan mangké ini dia bawa itu. Sakti dangin dan koda-koda. Ane marah hidup bersantri. Hei, Déwa Ratu Agung. Ini kuitnya nanti kegenangan itu. Sampun. Oh, wirang. Déwéké sakalian. Ida ngamel jagat ini. Ini juga, ya. Aduh, lali dia. Wau, saya pikir. Udah drama. Niki, niki, niki. Ada lali mungkin. Yén kaliwang riki, riki Gunung Kawi, duwé kocap Ida Putra Asih, Patu Asih, Putra Ida mawasta. Imani wayah Duk. Sampun, Ida Prabu. Mantun Ida, Ibu Sari. Nah, iki sané ngranayang pertikaian sakadi mangkin pasal persaingan bisnis ilmu penglihatan kalawan itu ané nuénang gumi di sandu. Uning. Uning jero sami. Nggih, yén ten uning, ireng angin manten. Mémé adi bener pun indi ke mémé lé. Lah bener timpal. Inuman bagus. Hah? Ngomong. Wah, beli jam. Itu nyaman, Man. Ini mengkep, ada minum ini mengkep. Nih, ini ulah doang. Ati sing nuwun beli, Man. Baik, baik. Lah, baik, baik, Man. Anak barang ini aja, ini ya. Lusu, lusu. Ya, ada reklamasi, yo. Ya, ya. Yo, gedé mangan iku. Cai. Uli. Beyang orang, beyang orang. Iya. Lu mau apa? Inggih, nawang sampun ganggu, Nete. Bayuné macepol limang titiangé kebak, titiang gula manyungkling. Adi, adi, adi dan Bekacék menangis, dang bareng-bareng ngeblebur, petang tiang. Magelut, Bang. Oh, magelut, ya, Bang? Galem boleh. Pedalem. Itu yang kemudian ya ini. Sedangkan ibi beli ubel kret, masuk AKBP itu bagus penuh. Pasti beli itu. Memang jadi pedong beli ini kan. Saya ini saya nggak dibuka. Tuh. Ini nak ayo ada nih. Oh, ada, ada. Oh, ya, apa sih nih? Ah, nak dicokoh kan ini. Saya tidak kaya apa. Tangguang, bener bakti yang mau nanya. Benar, benar, beli. Ya. Mat, mat, jadi hitung deh. Ini tukang nih. Beli. Loreng. Loreng. Buku Nyoman. Apa nih ada pekebet bumi di Jambi? Ini nih, di Gunung Kawi, Man. Di Gunung Kawi tempat sih kan? Lewat engkau deh, Man. Oh. Oh. Kerupuk tuh, Man. Kerupuk. Ingat pada informasi ini, Man. Di koran-koran, di TV-TV, kalau pula. Kerupuk itu ini ulian. Oh, Cina bertepuk sebelah tangan, apa kéngkén nih, apa persaingan bisnis apa? Kasmaran, ada itu kasmaran. Oke, oke. Ini awak mana? Apa nih, Bang? Waduh, kali ini, ini, masalah apa tuh? Ini apa tuh? Oyong, oyong, di rumah, jangan keluar pun aja. Mungkul kan, di mungkul. Bang, jangan kali masalah bumi Covid gitu ini. Apa kalau makan di rumah? Oyong, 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 cakap, oyong. Weh, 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 ini, ini, ini. Ya. Tiga hari dia tinggal. Belum kata. Om Swastiastu. Ananda sareng sami. Perkenalkan. Tiang Luh. Ini adan tiang ini. Enggak, tiang dumun nggih. Ini adan tiangé. Luh Sari. Luh Sari. Luh Sari, kamu. Tapi Saru. Oh, siapa yang Yang ngejar tumben, yang ayam. Parah aja dia. Nggih. Adan tiangé Luh Sari nggih. Tiang ngelah kurenan. Ragat matajen kan nika. Jak lagi tuh. Jak meceki. Ah, jak meceki nika. Aduh, ya, ya. Nggih. Yén pidan boten tiang kan kéné penonton. Nak luung boten tiangé. Mangkin operatoran tiang. Nggih. Pidan boten tiangé, sira kan nika. Cara mangoni nika kurang pakai cedok nika. Pidan. Kurenan tiang pertama. Di delod di umahné. Adané Pak Sinah. Nah, ada nika. Nggih. Ya peteng tiang anu dulu. Makané dagang jamu. Beli minum jamu kuat lo, gitu kan ya peteng. Mangkin kurenan tiang nomor 2. Nika, jajan niki baler tiang dari jero. Cekak Cakra nika. Aduh. Aduh. Nah, kéngkén, aduh, aduh. Sakit, kurenan tiangé kentang ngoyong jumah. Lanjut, kurenan. Ceki, si patut satu rasanya. Ngoyong ini jangan, tiang ya, Bapak. Nggih. Oh. Tiangé. Ini. Ini kurenan tiangé jani. Kenapa dong ya? Kenapa takut? Kadang boleh ngoyong jumah, HP itu kecil jumah, lesu-lesu. Asal boleh bah, ini ngoyong lagi jumah. Pasang sakit. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Masa kali Pandemi, pandemi kita masih nakal, ini kurenan tiang nakal. Nah, kira nanti nih. Coba sebelum bidan, kok ada mau periksa ke dokter, ke bidan, ke balai, apa, bibi, saya tak tahu lah. Iki ke dokter Jemawan sampun doné. Nggih, nggih. Kinten ke Kusang Legam, jauh sampun. Terakhir sing Putu Diari sampun masih. Kinten orang ke pengenah. Nah, bayi sungsang itu. Apa? Nggih. Perlu apa nih, Pak? Mangkin tuan bumi seperti ini. Ini yo kebayang kan, itu sih mangkin. Bukan itu nggak panjenengan itu. Kebayang, nggak habis ini. Jadi, bangun kasih. Oh, nah, nah, nah. Nah, bos ini, bos ini. Kalau petang itu, betul, ramai itu, ya, betul. Hah? Yang bos itu, bos, masih, kawan, ini sih, ini kejuang, bukan, aduh, pikir. Sabar, sabar, sabar. Jangan lah, masih tunangan beliau. Oh, yes, yes, bos, yes, bos. Ya, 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 kosong, kosong. Paling yang lokasi sampai lokasi. Iya, Bang. Namanya apa yang ngerti? Bahasa Inggris nih. Seruan dulu, dulu, yang luar biasa. Ya udah, tadi ada blokir lo, ya. Ini mau kalian. Ini mau kalian. Yang kedua kembalian ini, aduh, kapan lo sakit? Ini sakit, pasang tiangé. Itu kondén. Adi nonton dia pecé-pecé terus. Nanti kalau lapor, sik, nanti kalau. Enggak, nanti kita mati, sik, acuh, mati, sik, acuh. Sampun, nika sampun, Bu Marian. Iya, Bu Marian, sampun, Bu Marian, Bu Marian. Kalau Bang, Bang, Bu, Bu. Ini masuk ke dia, ke dia, ke dia, Bu. Apa ganjal tau? Pas gedé ganjal. Oh. Lari Bu Marian, Ini bungkung. Sana, turun, Pak. Ida Balian. Beh. Beh, aku yang ini undang-undang ini. Undang-undang apa ini? Undang-undang ini. Beh. Beli ati kurang dari mati ini, kurang turun. Dong orang. Beli ati, beli ati. Men jani orang itu, kuasa sing ada pepertangan krematorium itu. Sepetang-petang danu gitu. Dan gitu, iya. Mungkin bukan. Tulung tiang, Bu, mungkin lepas kurang, Bu. Tulung, Bu. Tulung tiang, Bu. Bu, tulung. Inggih Ratu, ida titiang. Mangda puniki silih sinunggil warga Kampung Wastu Patra. Titiang pinaka klian warah ring tampokan-tampokan niki, wiréh galah niki sampun patut tegunan mangkin. Oh, margiang Pulau Bali né. Tegur layuan tegur. Mangda mamargi. Titiang sareng nunas ring paring pedalan, paring pedalan, mangda atur pramolané mangkin nénten masliweran. Kruna titiang mangdéné sami mamargi lancar. Ratu Ida Dané sané kajuni malih jebos. Negeng wadah, angga siaga ring ajeng. Titiang nunas sané nénten ngrian pamela, iki sampun sareng munggah ring podium. Mangda kosek lagi gitu kan. Nunas nawegang titiang bos-bos. Ring sang sané Indayang sané nénten madue tugas, laba-laba, laba-laba. Puniki mangda medal. Boleh, minggir dumun. Mangda medal utawi malinggih dumun. Rara genah sané becik puniki. Ring sang sané ratu ida dané sané nénten madue amongan, nglungsur pabanget titiang puniki. Ngiring mangda pakantenane puniki, mangda jati-jati pakantenane becik, ring tabanan punika rasa ngayah tuh. Ring pungkatan itu pertama. Nggih. Ji, arep mriki, Ji. Mangkin, mangkin. Masareng sami puniki semeton dué, titiang pang banget nglungsur mangda para sida malinggih puniki. Inggih. Titiang lungsur ring tetangguran angklung, titiang lungsur mangda mararian dumun bos-bos. Lungsur pang banget. Ring tetangguran angklung puniki titiang lungsur mangda mararian dumun bos-bos. Gumanti mangda wusan matur piuning punika ring panjak Ida Betara. Malih bos, ada sasampun titiang wusan matur piuning ngiring wawaning. Inggih. Matur suksma titiang puniki ring sekaa angklung, sampun prasida punika nangingin inggihan pinunas. Ratu Ida Dané sareng sami puniki. Sané sampun wiakti sangkaning nekeng tuas puniki. Ratu Ida Dané nangkil pedek ring ajeng gumantina sareng sami punika wantah matetudun. Jaga ngrastiti bakti, ngrastiti widi, ngrastiti déwa, gumantina mangda polih sané kabaos karahayuan jagat, dirgahayu lan dirgayusa. Inggih. Sadurung titiang matur-atur ring Ratu Ida Dané sareng sami ngiring riinan dumun antuk ngastiti bakti majeng ring Ida Betara Betari sané kantun punika nyejer ring Pura Kahyangan Jagat, ring Pura Kahyangan Jagat. Nah, kapertama puniki, sadurung iraga jagi nunas ica ring gupadan Ida Betara, pamekas ring Iratu Sang Maraga Sulinggih, Iratu Sang Maraga Dwi Jati, sané wiakti banget suciang titiang. Taler Iratu pinaka jan panggul Ida Betara sami puniki. Iratu Sang Maraga Eka Jati sané wiakti banget bakti titiang. Taler Raka Rai panjak dambuk Ida Betara sareng sami puniki sané wiakti banget tresna sihin titiang puniki. Ngiring. Sadurung iraga puniki jagi nunas ica, nunas ica punapi mangda prasida ngamangguhang kaslametan sareng sami. Ngiring riinan dumun ngaturang panganjali umat, gumantinnya mangda prasida napi punika sané jagi kaodar, napi punika sané jagi atur uningayang titiang, mangda prasida mangguhang sida sidaning don antuk nguncarang panganjali umat. Om Swastiastu. Wah, ayo lo, jangan lama pesan begitu. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami. Wiakti dahating angayu bagia punika titiang. Titiang saking Sanggar Sudamala, prasida punika kapicang oleman mangdané prasida titiang ngayah puniki gumantina ring Pura Kahyangan Jagat Hyang Api punika. Sané kasanggra punika antuk wewidangan Banjar Sampiang punika. Ngiring. Tincapang malih dreda bakti duéné majeng ring Ida Betara. Gumantina mangda prasida Adi napi wastan banjar duéné punika? Banjar duéné mawasta Sampiang Buri. Yén tan iwang antuk titiang ngepak napi punika sané kabaos Sampiang, kalih aksarané punika. Sampi kalawaning ang punika. Napi punika sampi? Sampi punika wantah pralinggan Ida Sang Hyang Siwa. Pralinggan Ida Sang Hyang Siwa Guru, ang punika wantah aksara suci. Titiang angob punika ring para juru duéné, rikalaning nyanggra, rikalaning nata nitinin wénten puniki ngamargiang puja wali Ida Batara, wiakti jak nganutin tata titining akal aksara, nganutin tata titining paribasa, titiang saking Sanggar Sudamala matur para suksma banget puniki. Majeng ring para juru désa Banjar Adat Sampiang puniki. Nah, ping kalih raris nyanggra punika inggihan puja walin Ida Batara sané mapecen, sané maparab wantah Pura Kahyangan Jagat Hyang Api. Wiakti nyambung puniki, Sampiang Pura Hyang Api. Ampura yén kamilah titiang manjebos singsal antuk titiang di bakayang. Inggihan indik kawéntenan Pura Kahyangan Hyang Api punika. Hyang Api punika taler kalih aksarané. Hyang lan Api. Hyang punika napi? Hyang punika wantah déwa, Api punika wantah Brahma. Yén keten iwang minab antuk titiang, midartayang minaban titiang puniki, iriki minab Ida tabé pepulun Ida Sang Hyang Brahma malingga malinggih iriki ring Pura Kahyangan Hyang Api. Duaning puniki sané kabaos Pura Hyang Api punika, Ida Sang Hyang Brahma tuah sebagai pencipta. Yén tan iwang antuk titiang narka, yén tan iwang antuk titiang matur, minabang titiang sadéréng wénten jagat Gianyar puniki. Niki sampun wénten kapertama Pura Kahyangan Hyang Api. Nah, duaning Ida sebagai pencipta iriki ring kahyangan pamekas ring sinebad jagat Gianyar lan Bali khususnya puniki. Ngiring mangkin tincapang raga bakti duéné antuk napi, antuk palaksana, antuk kayun, antuk raos, wak kaya lan manah, antuk dasar masrada, antuk pasa kalawaning ja. Pasajané anggon iraga dasar, tatkalaning iraga nata Ida nyumat, tatkalaning iraga nyanggra puja wali Ida Betara. Nah, duaning kadi sapunika raris, tatkalaning punika ngamargiang puja wali Ida Betara mangkin, mangda wénten taler pangrerenga, mangda wénten taler ilen-ilen, gumantiné, mangda wénten ajak, mangda wénten iring, mapligbagan, magendu wirasa puniki. Pang tan bes payah iratu dané tiap-tiap hari magadang manten. Nah, mangkin raris ngamargiang puniki sané kabaos pangrerenga, pangrerengané puniki wantah ilen-ilen marupa panyalon narangan. Nah, titiang akidik midartayang punika, napi punika panyalon narangan, napi punika sané kabaos calonarang punika. Mangda nénten Ratu Ida Dané sareng sami kablinger punika, napi punika sané kabaos calonarang. Ketah nak maosang nika calonarang, calon nika bakal, arang nika api, arang nika abu, boya nika punika. Calonarang punika wantah pamargin Ida Sang Hyang Rwa punika. Calon punika wantah Ida Sang Hyang Brahma, arang punika wantah Ida Sang Hyang Wisnu. Wisnu mulih ka Brahma manunggal manadi gusira winduning aksara, iya tika calonarang kinarania. Calonarang punika wantah metu punika saking dasa aksara. Duaning ring sajeroning iraga ngamargiang tata titining rikalaning iraga wénten kauripan di Gedung Mercapada, wénten punika sané kabaos swadarma punika. Swadarmané punika ketiga punika bacangané. Asiki punika wénten swadarma amacula punika. Sané kabaos darma amacula wantah pun i petani sané prasida punika nyata nitihang ring carik punika. Kalih raris wénten darmaning gegambuhan. Darmaning gegambuhan punika wantah punika sané ngamargiang seni, seniman punika. Ketiga raris wénten darmaning kawisésan. Darmaning kawisésan niki kalih puniki. Asiki wénten darmaning kawisésan kapangiwan, kalih wénten panengen punika. Sané panengen punika wantah Ida Sang Hyang Wisnu, sané kapangiwan punika wantah Ida Sang Hyang Brahma punika. Witnyané metu saking Ida Sang Hyang Dasaksara. Karingkes Ida Sang Hyang Dasaksara manadi Ida Sang Hyang Pancaksara, ané metu Pancakatita kalawaning Panca Brahma. Karingkes punika Pancaksara metu ikang Triaksara, Triaksara karingkes metu ikang Rwa Sang Hyang Rwa Bhinneka, ia tiga, Ongkara ngadeg kalawaning Ongkara nyungsang. Yén ngadegang aksarané nika sané kabaos panengen, yén sungsangang aksarané nika sané kabaos kapangiwan. Tunggala malih raris siki. Rwa Bhinneka dados punika winduning aksara, kéto. Nah, nika mangkin ring winduning aksara puniki ngiring iraga jati-jati ngrastiti widi, ngrastiti bakti ring ajeng Ida Batara, gumanti jagi nunas karahayuan jagat. Wusan iraga lakar madué kayun drengki, madué kayun iri, duleg tekéning pisaga, duleg tekéning rerama, duleg tekéning adi. Punika sané kabaos aji kapangiwan. Gumanti nika wantah pangléakan. Pangléakan punika wantah lénga kapining aksara. Yén iraga lénga tekéning aksara punika, aksara punika wantah merta, engsap raga tekéning merta, pang sing pianak ngeling jumah kadén lantas timun gulung maring. Bangkén kicing di jalané kadén lantas nyangkal lolot. Engsap raga tekéning aksara nika metu sané kabaos pangiwan. Nah, duaning pinunas punika kadi punika, yén jati-jati Ratu puniki jagi mamargiang. Napi wastané kantun seneng iri ring timpal, duleg iri ring timpal. Béh, Ratu, dia dapat tepung, dia tahu dah, dia. Béh, Ratu. Apa ketekan ini, Bang? Nggih. Kénten pinunas puniki, saking prajuru dué, saking pedalang dué. Nah, pura pemangan iki. Boya titiang jagi pintalan. Yén jati Ratu Ida Dané, utamiané sané seneng mamargiang aji kapangiwan pangléakan punika, mangda nénten balu pangléakan Ratu Ida Dané sareng sami niki, pamekas saling jagat sampiang, mangkin sampun centokan, édéngan kawisésan Ratu mangkin sané saling ngrimani. Titiang Aji Ngurah Mangkudalang puniki. Prasadia puniki. Dadi nyanggra kawisésan Ratu Ida Dané, pamekas ring jagat sampiang minangka wénten léak sané majang-majang puniki. Léak sané maras bisa dadi raksasa gundul. Mriki Ngurah Mangkudalang, Bapak. Wénten pinunas titiang puniki, Ratu Ida Dané sareng sami. Yén sakonden tingkatan pangléakan Ratu sia, ngendi olas saja nampun mapatian mental Ratu Ida Dané. Jangan, jangan dulu. Mangkin sampun édéngan karirian Ratu Ida Dané sareng sami niki, pamekas ring jagat sampiang, samuan sangin, samuan kawan, pun pamekas puniki. Kejebak jagat Gianyar, lihat jagat Gianyar mangkin, kencokan mangkin. Karirian lagi nanti sami. Titiang Ngurah Mangkudalang, lagi Ngurah Mangkudalang Samirana, misalnya jagi macecedok ring Ratu. Oh, sing Ratu lakar gelar gelut di jalané, gelar gelut di gang-gang puniki. Niki sampun édéng mangkin. Yén ten prasida mangkin, bénjang titiang malih ngayah, ring itu panyalonarangan. Minab titiang mangkin Ratu Ida Dané ten maha ring titiang ngayah. Jag bénjang sami cara ngawinangan. Mangkin sampun mangkin uning minab Ratu batas dadi sampian mas nika paling tegeh undang titiang Ratu mangkin. Jag kendong ngedéng karirian Ratu lo pangsen kumis di depan jenggot di belakang. Sing ada apa itu? Nggak diolah, titiang nunas niki masuk ke nake pasan, liusan pengundang-pengundang niki. Diolah sampun tiang campur niki. Yang kaya dari tiang Maria Bos dan Maria untuk niki pasti kan dari dah. Ring pamulang agung, ring satu babajangan, titiang nangero itu. Terus. Yén kaminab mangkin kal prasida, kadi atur titiang wau ring Ratu Ida Dané sareng sami, bénjang puniki sangih saling duéné puniki ngadi oras titiang. Dor titiang titiang macecendok anang léak sampian sané nénten dadi nganu dari tata bikinin Sang Hyang Aji Tatra Gama. Kira bénjang cendokan lagi. Inggih. Inggih, pada punika lemun. Mangda nénten panjang titiang matur puniki, akéh titiang matur, akéh iwang punika. Inggih, puput titiang atur paramasanti. Om Santi. Wagu, wagu. Ale, ale. Lihat! Ada yang cilegu aja. Eh, lihat, gondrong, lihat. Wah, luar biasa. Calonarang. Ada nak nyandén cang itu ben puané makremasi nah. Eh, suksma, penabuh. Wih, ini malu Calonarang tepat waktu mulai jam 8. Sesuunan lah 5. Jam 12. Mara ngawit, wih, lengkap. WC misi dua, macet sih. Pang pat kanti ke WC. Bukonen mara bangun, konen mulai ini sesuunan, bin pulas, bin bangun, konen mulai sesuunan, bin pulas. Tapi luar biasa semangat, rasa bakti semeton titiang wénten ring Sambiang luar biasa. Nija ngalih kéné guminé luwih. Parkir bedlong. Misi mendaki menék. Nah, puidan mula ngalih Betara, mula kéto, sing cara jani di ajeng pura langsung ngrerén pidan nak parkir joh dija-dija alih purané kéto. Jaman jani kan jaman canggih, jaman maya, pura pun bisa dalam genggaman. Makena nawang Besakih, klik Mbah Google, tepuk Besakih. Makena nawang Kawitan, klik Mbah Google, nawang Kawitan. Makena nawang leluhur, klik, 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 mata peteng sing ngenot leluhur. Karena jadi campa-campa semuanya. Makena nang orang melajah kebatinan pelih agulikan, yén sing stres pasti buduh-buduhan tiang begitu. Hak keluarga stres. Ajak tangkil kerauhan seribuan, panaké kan nak kerauhan, "Bapak!" Jepit pintu. Jaman jani, orang yang berpikir ngajak panaké jani ajak ke pura sing nyak. Kita kadung bungi siapa di mana? Ke pura yuk. Pura mana, Pak? Pura Dalem. Kenapa harus Pura Dalem, Pak? Tangkil. Ada apa di sana? Gitu. Ada betara. Gitu. Sini juga ada betara di HP-nya adik. Gitu. Ha, yang betara jani ngalih Pura Dalem, tinggal ngalih Pura Dalem, klik langsung tepuk Pura Dalem. Sing perlu koné ke pura, Tuhan ada di mana-mana. Kéto koné. Tapi yén iraga idup di Bali, sing ada Tuhan di mana-mana, dija ja purané, ditu kan ada betara, maka ditulah iraga diajarkan parek tangkil ring ajeng Ida Betara melalui proses puja wali, ngaturang bakti sareng sami. Pang sing ilang budaya leluhuré. Ajak panak ke Pura Dalem ipuan gitu, ayo Pura Dalem paksa. Ke di Pura Dalem nepukin patung rangda. Patung apa itu, Pak? Rangda. Kenapa dia nyelip? Lapar ya? Gitu. Ya, memang rangda begitu. Kenapa nyelip matanya, Pak? Mungkin dia lagi ada masalah. Oh, sama kayak bapak ya. Inggih, Bapak kan sering ngelik, pasti ada masalah. Panak jani nak kéweh. Pelih ben ngorin, pelih dadiné. Beneh ben ngorin konén karuan, beneh tampina. Karena jelema jani sing ada cara bidan. Yén bidan jelemané cenik, inget, daging cenik-cenik, bangun nasi mapakpak. A, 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 am. Amahan. Sisan bungut iragané amah. Bakal leboh. Cicing kéto masuk. Wup, wup, wup. Wih. Kecuin. Boh. Kurenan kéto masih asal ngang sedang ngerok. Kecuin bungut. Pasti boh. Yén jema duwé kurenan di jumahné jeg sai uyut wé. Jeg pas sirep nika kecuin kapak-kapak. Artiné keuangan pas. Yén kanti kurenan jumah uyut, berarti pas iragané bakal aba ka pisaga. Kurenan jumah kapah maan pas padidi. Makanya sai-sailah ngecuhin bibih kurenan. Itu ciri tuh. Kurenan tiangé nak uyut, uyut ya berarti pas maan kapah. Makanya stok pasti bedik celepang di kulkas itu anggon és. Sesep kapah-kapah. Mun jani nak kéweh, apa bin niki tiang ayah niki ngajak nyama, i Tompel, i Tompel, jadi mangku gedé. Mangku jadi macam. Nggih. Ibu saking napi paduan suara napi niki? Nggih. Paduan suara Dharma Wanita Persatuan. Wih, nggih, kinyuk-kinyuk gek nyuk. Pemain karet koné pakpak. Ban montor dia pakpak. Semua keluar. Ini bibih ngoyong, ini aja sesek ya kan. Sambilan yang nawang. Bel, ayo Bel, ada Bang. Ring penabuh, salah tangan apa? Ayo. Ayo, ayo, ayo. Apa adanya? Griya Anyar. Griya artinya rumah, anyar artinya baru, rumah baru. Ah, begitulah. Griya Anyar, weh, hebat. Gianyar. Nih, ring Segegong Gianyar. Galah dan waktu kami persilakan untuk nabuh pependetan. Melihat mata jiwa. Oké, tuang. Nah, bisa kerauhan ya, nah. Lihat! Sama tompel. Cing. Lihat! Lihat, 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 lihat. Sama tukang sound system, eh. Jeneng ci bo jelék, bin munyin cang biak, ye. Bo jelék, idup, bin. Bener beliak sing mani mai, serem jeneng ci geliak, eh. Liak sané wénten ring Giring Sambian. Liak sané wénten ring Suan. Ring Bang. Ring. Cén Bang, cén. Huh? Ijo Bang, eh. Ijo. Tuh. Liak, dia ada di Bang. Di Bang. Digigit. Beda pandegi. Oh, iya. Tuh. Ayo, apa sakit, oh? Di Bang, digigit. Di Gianyar, di Pasalem, di Seronggo, Abian Basi, dan sekitarnya. Marilah kita jaga persatuan dan kesatuan. Mudah-mudahan. Semua Cimahi lihat. Eh, nyaman sih lihat. Laju maju apa ci gumi kéné, gumi tenget. Iya. Kadén ci alun ada di liak, kadén ci, yan saya kalau liak, kadén ci denget gumi Bali, eh. Selalu liak tuh difitnah, oh. Fitnah liak, eh. Dadong cang besuun mulu liak. Ini suud nih. Frustasi. Enggak, nih. Murid sing ada main-SPP. Malah murid 28 pidan sekondén Covid. Hah? Begitu Covid menurun, muridnya aja 14 kan. Sing ngidang ngajian tatap muka, daring murid. Uling ijo, anu? Uling di kamar ada orang, "Ayo, sisya-sisya semua nengkleng." Terus semua membagikan link Zoom di murid. Ngeliat uling di kamar, ada sing kesetel udah nih. Oh, sing ada? Nengkleng, nyelier, seledet, pong, angkat, nyelep, layah nyelep. Sing nu ngamah den blek. Makanya ci awak-awak bagian nih. Gen. Gumi Sampiang, nyén sing nawang Gumi Sampiang. Sampiang. Dija ci ngalih dini ke Calonarang spektakuler, mabadé, misi banjar-banjaran, mula seken ajak banjar liuné. Ada apa banjar-banjaran tuh? Aruan liuné, dija ci ngalih nak luh makumis dini. Ya. Oh, dong beli-beli tuh, oh, kali ini makumis. Ada pakaian dokter. Iya, masalah bapak di balé, sama ada keluarganya, ya, tuh. Nggih, Pak Gebah itu. Yang ada keluarganya teko. Asal nempuk cang balik ini, balik tani cuma cang ada. Mulai balé tani ada nih. Lo lumayan tuh mati gara-gara minum kene, minum apa dan Baygon. Mau dikatakan kan? Mati ke di rumah sakit aja mati begitu aja mulai keluarganya ngeling punya. Oh. Mau bersih di balé tani begitu teko layone. Seluk kolong mudik bakat. Berarti kan hidup yo sakti di mana? Sing kolong balé dangin. Cuma cicing ini. Motor tuh udah gembel lo, nih. Iya. Makanya ada balé dangin, balé dangin itu alat Semangén. Semangén. Ada orang Semangén nih, betongos mayat, tanggal tuh wanyi. Oh, Semangén ada nih. Ini Semangén, tanggal Semangén, kita orang. Oh, berarti itu tongos semua nih. Di, angkal nang liak perlu sih, Ci, ya, dadong, Ci, bener, ada daring, mulai jumah, kita ngeliat. Memang bisa. Makanya, Ci, belajar liak, saya perlu nunggu jam mancing liak. Kali ke setro, saya perlu jumah. Waduh. Mun sing ke setro, berarti di Betara di setro, sing lagain ini, dong. Kan untuk lapangan pekerjaan, tuh. Eh, ada mikro, ada makro. Mikro, ya, tawang cang, mi koper, mi gacoan, mi cat, tawang cang. Mi cat, boleh. Apa tuh cang sing nawang? Tuh, nih, gening-geningan siapa aja? Badannya besar, gitu. Tangannya kecil. Kalau mengaum, yang lain pasti kabur. Durek, durek, durek. Eh, ini cicing, direk, direk. Durek itu gondong, bojog. Gondong tuh jajuk. Oh, sing Jawa. Gondong tuh nak terhormat tuh. Iya kan? Bisa ngantuk gondong, apa nak bisa bapak belum? Menurut tuh pelindung. Gue pelindung, makanya lindung saya harus gondong. Kita bapak belum tuh. Oh. Mak, apa gedé, boy? Makanya kita belajar, berarti ada nasi belum nak di anu ke. Di jumah kita ada benar pendukung karang, ada benar semua. Dia buat ada pohon. Pohon. Di tengah-tengah si ngoyong, yang dot si dadi apa? Ada lem, ada bojog, dadi bojog. Alih kejang Kliwon. Oh, alih, alih kejang Kliwon ini, dia yang ngoyong, alih gitu. Cita mana? Maksud saya rahina kejang Kliwon, pemapakan kejang Kliwon, alih. Pemapak apa? Hari Kemis, eh. Sebelum. Oh, ya, kalau hari Kemis nih. Oh, iya, kejang Kliwon hari Jumat, hari Rabu dah kejang Kliwon. Adi ruwet di Cina. Alih ke pokoknya. Nah, pokoknya pemapak kejang Kliwon. Ben mani nih kejang Kliwon. Jani nih. Oh, jani. Ben mani kan Purnama. Berising. Ben mani sih, ada cang ben mani. Oh, misalnya mani kejang Kliwon. Purnama mani dia jani dia. Tidak Purnama. Mani. Ini minjak nih besemang nih. Dia orang anjing semang. Bujang kuda nih. Nih, buang kali sih limo paling dari limo. Tawang ci ukuran yang madan semang nih. Apa? Iya, di Indonesia semang nih jam 12 lewat bedik terus semang tuh. Iya, Bali nih yang sing jam 6 sing semang ada nih. Apa? Padahal liu nak beli ngalih hari. Apa ada nih? Nih, jani nih. Apa? Das lemah. Mulut das lemah. Jadi toner lemah, intinya wajah kalau ada das lemah, toner lemah. Semang ada. Sing semang. Semang das semu ngeremang saru. Au. Nyak tuh. Ngawang. Makanya kita ngalih tengah anu. Di antara tukun karang aja. Tukun karang aja ane madan hon. Hon. Anggara tukun karang yang sikut satak di Bali tukun karang ya hon pasti paling menghadap alih tongos di tengah-tengah. Begitu? Iya dot si dadi bojog celak kan jadi ban busung majeng kelot si kene nunas ning penugrahan Ida Hyang Brahma. Di sone cicing. Sone celak ya gitu. Sing bojog ya di kain-kain si bayu. Ini celak di ini. Misan tange sing kadi nyelakang di sone mara celepang dini kan bojog bojog ya. Ini. Mesti sidang busung. Dan aja sidang busung biasa celak nih senet. Yang bok jelak lo, iyan dot tidak di bojog, hewan ni manci. Oh, limo ni sing kebat. Ini kebat. Sing, dia hewan kebat. Oh, kebat nih. Aduh, orang ni. Sing jempol nih. Ada mang gincar kapan nih, Bang, nih? Ini nak pidana, di manjangnya nak luwung-luwung begitu. Kan bukan kinyo, kayak limo mencelep ke sana. Mau nih, sisa apa, kayak gitu. Sing jadi luwung lima, sih, dah. Lawang nih, bicain betara nih, tampil lima bungut, siapa bungut di sisi, oh, ya. Bungut mula di sisi, ya, dia bungut di tengah, ini, cing, ama. Bungut, gede bungut, ya. Oh, bungut di sisi. Tahu. Bukan si pulas, punya apa ke tengah, bungut di sisi, nak, ya. Ih. Ya. Cicing. Gede, gede. Oh, berarti kayaknya limo nih. Kayaknya limo ya, dia, ya, dia, coba ini. Ya, lah, lo. Coba, coba. Mak, lo. Jadi, lah, mau belum bangun contoh. Cek, ini kan. Sing empuk. Agak aroma celep bodong mati. Ini kok pelajaran, pelajaran melihat pengetahuan. Bungut sing itu dia timpal, sing ngeliat. Ya, mau sing nawang, yang lihat kenapa kalian teng belek? Pangidang mati ngani madan kena, ane bengu pang dadi ni, ni cang ngedot bengu, yang jelek mau dia, sih berarti orang ngeliat sih. Pang ni, jadi ada terus, terus. Ni pegang. Saya mau pamit nah. Jadi gitu. Sepat saja. Sing idang sama dengan kanti ni. Aroman tuh. Iya tuh belajar lihat tuh batin terus malu. Bon tuh cicil sepi yang bedak. Untung aja ngeliat batin. Meleklon. Meleklon ini. Iya tuh tidak dibuka munyi kroek boy. Bojog. Kaca marep telur baru dibuat. Oh. Ternyata asmané kumat. Tuh, né madan dadi bojog. Bojog. Yén do ci dadi jelék, gemel lima ci. Plak, kéné. Celep busung dikit ki. Itu ci ngerok, cara ngerok, rok. Jelék tambah tuh ya. Oh, ngerok. Angel di rangnung, dia rangnung sing ngerok. Jadi kita bunyi rangnung. Kenapa gitu? Nah, tuh bisa sing nama cara takon sih. Karena rangnung mungkin ia mangilu aliran punk gitu. Jadi gitu. Kan misi jangar pun. Wow. Wow. Milu, milu. Sing kéto, lamun né bahkan rangnung pemahaman rangnung di Bali, kenapa rangnung itu mesti? Karena to aksara pamunah. Mungkin. Iya, aksara pamunah itu apa kan, Ji? Pamunah. Angkala gandén nanang aja munah. Yuk, hidup apa dari kipas angin munah, ya. Munah, ya. Setrum. Lo rumah cangé tiap hari munah. Inggih. Oh, berarti liak sekan dong. Setruk. Ngerodok buku. Ngerodok bukuné pas malah. Bét buangé mati dah. Hei, hidup, Ci. Hidup? Malah ada nganter ke rumah sakit mati. Makanya gitu. Tuh aksara pamunah, tuh aksara nang ngrandong tuh, tuh aksara pamunah. Singaraja. Apa Singaraja? Uang Singaraja. Makanya kita pun ada non belajar liak. Kéwala jadi iyuna liak fitnah. Begitu. Tanggalnya jadi né sebenarnya liak tuh ilmu né bagus sewanji. Tanggalnya di Bali tuh nang ngejang di lontar tuh tengah-tengah jano. Sini dhuwure ané madan pelajaran. Usada. Usada. Ngisi pangiwa becina. Yén gua nak pangiwa jarang aja ngaji, padahal pangiwa tuh ngomong penengan. Ngomong, maksudnya? Di penengan ngisiné ditu ngaji ané madan luung. Pangiwa tuh sesungguhnya sing ada jelék, ané jelék tuh kan ané ngaba. Padahal cara dia yang dia beli banci ngaba kan. Bisa matiang anak yén bener banci ngaba dadi yang mau ngelas empuh. Begitu. Au yang liak itu bahasa labo ngisi kena jelema iri ati, bahasa gedeg dogén, ngelah dendam, jeg dadi jadi madan penestian. Oh, berarti sing ada di liak. Di Ubud lah kok kelod kan. Di campuran tuh. Itu mana di penestian tuh. Penestan tuh bojog. Ada bojog itu. Tapi lantang, nah kan itu. Penestan, tuh penestan, ini penestian, desti, aduh, aduh, aduh. Persis lo lihat. Oke. Makanya gitu. Dadong anak manu lihat di rumah bidan. Main kan? Alih antara Tugun Karang. Tuh, bo, alih Tugun Karang, alih pon tengah-tengah sih, Mak. Iya, tengah. Alih di madan mau mapak aja kilo. Mapak aja kilo. Udah lemah di ngacak. Berarti dari cicing kan dong gitu. Dari cicing, gulung di semer. Di tengah-tengah semer itu nyongkok kan. Wah! Langsung kena baru kaget dong. Eh, bungut sih. Tidak ada dadong bisa orang help me, help me. Udah dong sana turis. Turis ini. Bok ini putih. Ya, sama sini. Nah, mula dua, nah, uban, nah, kalau saya, nah, dua, nah, anak si Bangau, yang si saya. Iya. Anak si. Saya yang anak. Si saya. Boleh si ngepel anak si. Eh, ya, nah, dua, dua, orang ngepel, pekerjaan rumah, dia anak dua, yo, si saja, sing, ya. Boleh si nyampat. Boleh nyampat, pekerjaan rumah, jadi, dia duyo-duyo, bau. Sing saya, kan. Ini, sing, ya. Nah, nah, jangan biang, sing, Bang. Mau dia lagi. Ini, ini, nang, gitu. Udah jadi, jadi. Pemula. Maksud sing, ya? Anak mati. Pinggir lah deh. Covid. Tadi bisa mati. Covid, engsap mangkian. Eh, bener Covid ini, ya? Aja-aja ke rumah sakit, bidan. Oh? Tahun 2020 ku sedang serem Covid ini. Oh? Aja-aja ke rumah sakit karena yo lah asma kan. Mana gitu? Itu, ke di rumah sakit, sing periksa ya dokter, astronot periksa. Ini astronot? Ini mau bronkos kukut. Tuh ada pakaian SKPD. SKPD, APD, no. Oh, APD. Eh, swab dulu, swab, gitu. Apa itu swab? Eh, dia cunguh, gitu. Jelek, sing cunguh nanang, kan. Oh? Juan, anggo nyelek. Juan, kate ni lanang, tau. Lo masuk senti lah, cang. Ulin song cunguh, mencelek kayak song tit kedas. Begitu takonin, cang, "Bagaimana, Pak, hasilnya?" "Besok baru ada hasil, paling lambat 2 hari lagi." Oh. Ah, mulih-mulih, gitu, nah, ajak, cang, mulih nanang ke rumah, bang, cang minum, langsung, bah. Oh, bang sare? Mati. Mati. Griya kalih dwasa, waladas kéto ngabénang, oh, sak petengné jam 5.30 sore, bo melinggih di kemudi. Oh, karena di Tabanan kan lanus, lanus. Peteng bo melinggih. Bo melinggih. Mana gitu? Bin maniné teka bo tukang alap nyawan. Astronot tuh orangnya. Astronot tuh. Rumahnya Pak Caten mana? Di sana, samping warung itu. Oh. Cang di muka. Eh, Pak Sengap. Nah, cang saking dinas kesehatan. Nggih, nggih, mriki, mriki. Gelap rumah cang. Ada napi, Pak, yang makta surat untuk Bapak ini gitu. Buka, buka, masih ten dados, Pak. Mana gitu? Di mrika juga agak jauh dikit. Jauh, joh, cang ngoyong. Oh, bapaknya wénten gitu. Nika di Merajan, Pak. Gitu. Sing uring sih kan lagi mau mati. Masih ada mau takon anaknya hidup apa mati gitu. Kan orang mati. Bapaknya wénten, nika di Merajan, Pak. Buka di jeneng tadi 30 menit belum. Ini mau takon, Pak Sengap, hari suwe Bapak irika? Lumayan, Pak. Masih tawang yang bidang kalian begitu, sing tawang kan lumayan. Begitu kini petugasnya, dados yang mrika gitu. Oh, dados gitu. Dados, Bapak, ampun, Pak, agak jauh gede. Oh, nggih, nggih, udah jauh atau. Nika nika pintu Merajan tiangé, nika nika. Oh, niki, oh, niki kan ke kamar tidur tiangé niki. Ternyata mencelep di rumah, tiba-tiba di tengah. Bapak ini dia nika, nika meduran niki, Pak. Mau ini dia? Longo dia mau, sampun ten kari Bapak, kari kok nika tak sini nih kari. Oh, nggih, nggih, ampura, Pak. Ngaba apa, Pak? Hah? Surat niki, mungkin kan Bapak Covid. Mestinya harus diisolasi langsung cang kebon. Kemudian? Cuma kresek tekep cang kemulan. Tapi kemulan tekep sih. Ini nanang cang nu tidak sini nu kecok. Nu ada kebenaran ini kan Covid ini kayak bonyok kayak kabel isolasi cang nu pasti Covid. Eh, lu lengah sih. Angkala kéto cero nyayang nak dua. Jadi di bos nu nak dua gitu kayaknya sih ngomong. Makanya raga sayang, kenapa raga harus sayang nak dua? Apa? Karena nak dua tuh kéweh hidupnya, karena lelima tugas nak dua. Iya, kadang di alun ada di nak dua. Gitu. Eh, lelima tugas apa sih ada ucapan sama metuakan. Ada. Tugas orang tua adalah melahirkan seorang anak. Dija nak Bali melahirkan? Di rumah sakit. Panak ci di rumah sakit lahir? Di rumah sakit, bidan, puskesmas. Panak cang di bandara lahir. Di bandara? Ajak cang ke rumah sakit, bidan begitu periksa ya, perawatnya, tunggu sebentar di luar nih. Aku nih dokter. Bagaimana istri saya, Dok? Tenang, Pak, istrinya sudah keluar ke Tuban. Ke Tuban, aduh, mereka. Maksudnya keluar air ketuban. Yéh nyom, getih, hari-hari. Oh, gitu. Tuh apa tuh? Ada perlu tuh. Iya. Gede, banyak ya. Banyak. Wih, banyak cang samoran. Oh, gitu. Kecil biasa, jadi cang sing bisa. Banyak. Yéh nyom, gedé, hari-hari, papat. Papat tuh. Papat nih, nyamuk nih, angkala yang seronin masuk ke awak ci, ada nih imo kair, imo kair, ijlair, islabir. Aduh. Yén bo di awak ada Angopati, Prajapati, Banaspati, Banaspati Raja. Bo ci mati, dalam ci di peteluan atau di pembaru, menik melesat, dadi ada madan, Sang Jagor Manik, Sang Manik Suratmo, Sang Gaut Pato, Sang Boro Wikramo. Kenal sih ya itu? Sing. Di apa sih? Itu orang. Makanya gitu. Oh, gitu. Tuh, di madan paksa nggak metuakan. Nomor dua, pada kujang sang maweh bino jano. Ada. Tugas orang tua adalah memberikan makanan dan minuman yang sehat terhadap anak. Pang sing lekad panak kutang di buat badai, lekad panak kutang di tong sampah, lekad panak kutang di madan WC. Apa karena gitu? Tadi gitu. Liu nasi nama. Apa karena? Proses pembuatan mempengaruhi siklus kelahiran. Maksudnya ingat? Dija cegai si malu ditu penyakit. Dia demen kayak di buat badai. Di buat penyakit. Dia demen kayak di WC. Bukan SMA, bukan SMP, di WC, ngai di WC nyakit. Dia demen kayak di tukadé. Di tukadé nyakit. Demen ngai di danu, di danu nyakit. Ya di danu sing idang ya dalam. Idang. Itu idang. Danu tempe. Wah, itu. Biasa idang. Balik itu. Bebo. Ada akuarium. Bebek. Apa ke, Mas? Lele kan isi sama jenggot. Makanya tuh. Nomor dua, nomor telu. Nomor telu ada ucapan sang maupadyaya. Artinya? Tugas orang tua adalah memberikan pendidikan terhadap anak. Pang sing awakné gedé, otakné nol. Karena zaman jani belénan pola anak-anak yang beda nak tamat sekolah diciptakan untuk terdidik. Iya, jadi? Yang jadi nak tamat sekolah diciptakan untuk pintar. Patuh. Belénan. Patuh. Ané terdidik, mau pasti pintar, ané pintar belum tentu terdidik. Angkal jadi etika kurang. Maksudnya? Nah, ini jadi kena cinta benar nasi. Pakai tamah, oh. Oh, beda lah, duang piring sama nasi jadi petang giga pakai. Makanya boleh pules sing nyang, ya. Masa? Aduh, badan jam 11 tuh kadang kalau orangnya deh pules mah deh mani masuk. Bapak ini nyenye sekali. Kita dia ngomong, kata puas aja jam macam sahabat. Pules sih, gitu dia. Jadi gitu. Baik ya. Jangan di 12 tahun umur panak cang pensiun. Pules nanti gitu. Baik ya, Ji. Cang halus oleh panak. Iya. Deh, belajar, pules. Lu gitu. Lu coba orang deh, pules gitu. Terus sampi panak cang. Tadi suruh sampi? Méméné pidan hepatitis, kan melahirkan panak pertama kan sudah di nyonyone. Hah? Ini dokter Sumantri, kasih susu saja. Paling yang ke supermarket sing ada susu saja. Susu Bendera tuh, susu Lenco. Eh, maksudnya susu gen. Susu gen sing ada, Prenagen ada. Susu gen sing ada. Maksudnya susu, susu apa don, Ji? Oh, yang sing kocok sing di dot ini dah. Bang panak baru susu dot biasanya. Nah. Minum susu aja, nggak ada susu aja. Susu apa aja kena cimli. Ya, ya, susu ini yang paling mudah. Susu apa, Bi? Apa? Susu sampi. Mana gitu? Boleh jadi itu terus sampi mana? Terus sampi ini? Aja ngomong deh, manus malu. Terus sampi. Iya, beli. Nah, coba nyén beli bungut panahé mau beli. Sing, Ci, beli meliang tuh. Tadi, Cang. Iya, ini Cang berapa nih, Ci? Yang bubur, ada madan bubur bayi untuk nyén. Untuk bayi. Mat yang bubur ayam. Tuh, Cang. Tadi apa, Ci? Duduk, Cang. Oh, untuk ini. Masalahnya? Saya udah mau nambah dakwaan bener-bener. Susu sampi untuk sampi gitu. Tahu. Tuh, yang ada di peken sih sampi orang belanja. Ya, cucu manusia, manusia menyonyo dah. Ada Ci bidan menyonyo sampai umur 2 tahun itu menyonyo dah. Ci sampai umur kudu menyonyo. 2 tahun bersuat. Saya sampai jani menyonyo. Eh, jago dia lah, jiwa berdua dia kita menyonyo. Ini. Maksud cangé. Ini mimik ayo aja. Tuh, yang ketiga. Oh, di madan ketiga, ada empat. Sang mangupatyaya. Nomor 4 ada ucapan sang anyanga sekara. Artinya? Tugas orang tua adalah memberikan upacara kepada anak. Nah, di basang ada upacara magedong-gedongan. Cara busan mati. Mati. Kabéna. Kabéna. Oh, harus kabéna. Angkala magedong-gedongan lekad ada upacara madapetan, ada upacara macolongan. Colongan. Dia ada macolongan. Ya. Ada pada diri masing-masing manusia memiliki sifat memaling yang salah satunya disebut bajang colok. Colok. Au. Ada ngaé maling. Au. Sedang depan pukul banyak. Sing ada nang anu mangkana memaling galah itu bukan dongos. Begitu. Nomor 5 ada ucapan sang madulung urip ri kalaning baya. Apa tuh? Tugas orang tua adalah memberikan, merasakan bahagia dan sakitnya anak. Angkala nak zaman pidan melahirkan panak, magantung bok AKT. Iya, jadi. Iya, jadi nak melahirkan panak, magantung sertifikat alemar. Maksudnya? Nah, iya, dan tuang kuasa, jadi manusia apa cara betara. Maksudnya? Nah, sakti kan iya, ke betara. Nah, iya, dan tuang, Pak Dokter, saya ingin anak saya lahir jam 11, tanggal 11, bulan 11, tahun 2011. Mani lekad panakné adané I Wayan Solas. Panak cangé begitu beda mbok cang di Sengguan, udah cang bantu melahirkan dia pas bidang. Hah? Lahiran nih pas jam 11, ya, bulan 11, tanggal 11, tahun 2011, jadi lekad panak cangé adané antik. Nyén. I Wayan Eka Dasa Pepoking Buana. Serem itu kayak ada. Nah, beda-beda tipis. Nah, zaman bidang alu-alu kayak ada. Iya. Kalau panak bapak ada lain nyén, kejar, kejir, kejur, kejor. Kelentang, kelending, kelendung, kelendong. Buta, adik, kotek, kat. Ini, jago, jago, jago. Lagian masih ngomongin luung, ya? Apa? Apa orang jujur-jujur orang? Buta, adik, kotek, kat. Kata. Oh, katanya. Makanya gitu. Ya, dari zaman jadi kan lantang-lantang. Lantang sudah jangan ngomongin lantang sana ada nih. Nyén. I Putu Indira Nata Prawira Ningrat Ningsih Linglung Kusuma Dewi Harum Wangi sepanjang hari. Ini, oke, ini cara baca. Ini aja ke banyak singkat. Ini kan? Tuin. Oh, tuin dah nih. Oh. Nih, bapak nih. Pak Tuin. Oh, mémé né? Mék Tuin. Mana dong né? Dong Tuin. Mék Kak né? Kak Tuin. Masalahnya apa? Kak Putuin. Bebet Tuin sih misi putu, Ben. Kak. Kak Tuin. Atau nyé ada si Kak Tuin orang dulu. Oh, si minum orang. Angkala kéto, angkala cara jani ci pang nawang. Iya. Kénkén raga ada dini madan di Gunung Kawi. Dija né? Gunung Kawi. Boleh disampeang. Ceritané jadi bojog. Oh, ceritané jadi bojog, si bojog kan, yo. Cerita. Oh, ceritané di Gunung Kawi. Ada di Gunung Kawi ngiring dina kadi sapamargan bendésa ané madan Merga Jaya. Merga Jaya. Tau. Oh, jadi ngiring bendésa. Angkala ngiring tangkil. Ya. Anak anjing. Kurang ajar bendésa. Gila. Nah. Yé, ini mau kemit. Engsek segen, Ji. Duduk kayak apa, Nang? Iya, Ben. Keseneng, keseneng. Eh, besut, besut, larang besut. Iya, iya, Ben. Keseneng. Iya, Ben. Besut, oke, Pak. Ajak Moni nongosin kayak segong, lu nongosin gula sama sombong itu. Mami cang lugra, titiang jero bendesa. Titiang panjak kuwi ring Gunung Kawi sampun presida tangkil iki ring jero bendesa. Lurus, pesu bendesa. Metal! Ini mau bendesa demen ini. Lan, ida kadi kuweden Sang Hyang Ketu, kadekaning Sang Hyang Laut. Iya, maka dimitania. Sang Anglaksa Sida yatek maraga wonten ing Gunung Kawi. Muasa-muasi kawéntenan. Siluh Anglak Mertajaya yatukan mapapasih. Cara singané saja. Ya. Silakan kumpul itu. Titiang, titiang, pandangan, palungguh, jero bendesa. Ayo nulaning palian, ayo nulaning palian. Ri kapan wiang titiang kuda saya ngiring, tidak kadi, kuda palungguh, jero bendesa. Mapan mangkin tuan di palian reja. Terus, terus. Mau medal palungguh, jero bendesa. Iya, anti anu menjadi keramat reja. Tuan sabu. Coba ini. Sifat kuat pengajaran. Yan tiang wau asli kelawan. Ya. Ah. Ci ujang milu kedék. Oh, apa masalahnya kedék? Bang sing mamadu kedék cai kelawan ican pun sirah kalian panis. Oh, bang sing patuh kedék. Sing dadi mamadu. Oh, sing dadi mamadu, sing dadi patuh. Yén bos ngajak anak buah sing dadi mamadu anak buah. Oh, sing dadi Oh, yén buah sing gedé, nah buah sing gedé. Sing dadi. Oh, betul. Bang sing lelet rebawan pun. Pokokné ratu sing dadi mamadu. Siap, siap. Pokokné tung kali kali. Itu sing gedé, nah, Ya. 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 Wéh! Gusti cai kauk-kauk uling kemudian cukup. Nak sing dadi memada, yén Gusti Patih kedék, yang sing dadi kedék. Sing dadi. Yén Palungguh Ratu mabaos, yang harus siap dadi masaut. Nak sing dadi memada. Sing ja kéto. Swadarmané cai mamekul dini di Karang Bandésa, asing titah, asing pakon pun sira Bandésa, lamakané sida begitu sati. Napi ja titahé pang nyidang, Bud? Ya. Itu boleh apa ja perintah? Bud, ini. Bud, ini. Apa? Dalam, dalam, dalam. Apa, apa, apa? Yang kadiang punapa kantun tegak. Oleh dija rena dia kalau mau musim pandai. Yang mekakena yang kemana kuwonten teni kuat. Iya, rena dia ring Tribuana, bhur buah suah. Yo, iya. Iya, ring. Iya, ring Tribuana sekadi Gangga Express. Kemudian cara Gangga Express. Itu ada di pelabuhan Tribuana. Ada. Tribuana jagat ané tetelu, bhur buah suah. Ida Sang Hyang Ananta Muka. Bibuahé. Ida Sang Hyang Brahma Raja. Bisuahé. Ida Sang Hyang Indra. Luir kapinauh, karura kala, pinaka Sang Anggaraksa wasita yang wonten ing Ten wénten nyaman pada indik awibawa. Ya. Ya, puya tumatangian mangkat. Napi mawinan sekadi punika? Oh, nau mawuruh begitu. Napi, napi, napi mawinan? Matangian tan matambah-tambah metu yang tukang perbawan pun silwan. Mawinan minakadi kawéntenan prabawan Palungguh Gusti Patih, kawéntenan jero bendésa, napi sané mawinan? Kalanya anggaraksa wasita yatuh wonten ing gunung kami. Apa kadén? Tangian sida rep sirep masep di sunya, ri kalanya kumija ri kramane ulun kayu. Ah, dari kalangan mijil ané jero bendésa, do ngawinan di madan sunyi. Sing ada bandi. Sing ada bandi makrisik kan. Mapan wah wajero ya tukang pengas kutiniru. Kéngkén disesera suara apa ya ketuduh, ya pasti kebukti. Nah, apa matangian makan lo? Ya, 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 ya. Mapan sida patuhu sangkaning saja, wacika kayika lan manah itu, yatuh para sida. Kaya parisuda, kaya wak manah sida anu kadung. Pariyatna ring ulah adah wak Prabu mawi yatuh tuladan piuning sarang. Nggih. Yatuh digelar tetap pun sirang Bandésa. Itu gegerangan tani gitu. Kawin yén nak dadi pemimpin, pinaka pangawa, satuang malu ring sajeroning désa. Inggih. Kéngkén carané, kéngkén ampéné, asing pertingkah pang dadi tuladan ring banyak. Oh, banyak dong, banyak tuladan banyak. Oh. Yén saja nyidang nglarang ané madan hukum itu. Nggih. Kéngkén ja maos, kéngkén ja pitah. Pasti ko santinung iya ya para percaya ya temu kabeh. Iya dadi pemimpin harus bisa maang contoh malu. Iya suba nyidang maang contoh, suba banyak apa, ya? Ya. Ya. Lama kadekan menawa ya Tuhan ini kanang paman. Lo sigelo, sigelo, sigelo. Inggih, inggih. Wah, tangian, tangian, tangian. Ini, ini, ini. Lurus, lurus, lurus. Masih durang doh, masih durang doh, masih durang doh. Durang, slow. Ayo, saya tuh, saya tuh. Durang golék, durang golék. Liar tadi tongos, ya. Silakan Kumbakarna. Ya, titiang. Gumantian bina ri tuas dalan gati ulun kayun. Sané matiosan napi menawi maut. Gantian demé kita atangkila makaroro ya tumurun di kalang bandésa. Ampura. Nyaman ci sokil ditu. Guminé kerupuk niki kaya nyaman, tiangé kena kerupuk. Sokil kebus dingin. 39,5 panesipun, Gusti. Sampun aja tiang kebus mesmas. Mus ngesmas. Iya. Kita namanya, oh, cing. Kodong gelem nyaman ci. Dan gelem nak ragané sungkan. Lén mirip gelem ngajak sungkan itu. Yén gelem nuk kelas, yén sungkan tegeh. Yén sakit 36 itu gelem madan, yén suba 39,5 sungkan. Nah, dong gayang ke sokil milu kena kerupuk. Sokil 39,5 panas di hampir 40. Hampir manota belanja. Apa tuh? Stroke ai. Bilih-bilih kana kaya-kaya ri ke kanan jagat Gunung Kawi. Inggih. Benyah becik jagat riki ring Gunung. Dan jai sokir gén gelem. Kayu kaying sakueting mertya. Kalau panjang ida dané né pamekas ané ada di wewidangan Gunung Kawi. Panjak jero bendésa pamekas sami luput. Luput. Ratu. Ya. Ayo, itu manas takut nyingcai sebab. Inggih. Inggih, inggih, sampun napi. Sekari maurip yaya teki sirang pandesa Mertajaya. Sekanten Palungguh Ratu nyenyap. Do dengatuang bates guguk maro amuni. Ada mirip kadi rasa batu ané gedé bakal luluh numpuk wewidangan jagat Gunung Kawi. Yén wénten sapunapi? Yaya teki sirang badésa misadia pinaka pangabang. Né, benadi di madan tabeng wijang, kenamang temu kejang. Do jemara sakit batu liling. Pinaka tosing kasinatria, bilih-bilih pinaka tosing pandesa mahkotama kasinatria. Dadi ni madan tosen kesatria, dadi tosen ni madan bendesa. Apa ya to di gelar tegak bulan mau begitu? Nanti yang di madan gelar. Pano yatu gati di kanan carma, misadia pinaka pekebat yatu marwénten ing puan. Panggawa aji dadi pekebat jalu di Bani gitu. Bani gitu. Bani gitu di. Pano yatu gati di kanan galih. Ada buku di madan galih. Misadia pinaka sakan mikang. Kulit dadi belulang caru, tulang dadi pejeg-jeg jagat. Ada mirip unduk langit kelawaning pertiwi kelatep, né tulang sira rakryan padésa, pinaka penyangga. Pinaka sakening buana, langit kelawaning pertiwi atep, né dadi tulang, tulang. Anu gati ni kanang rah, satuang malu getih ya pandésa. Getih punapi? Misadia pinaka luah ing galung. Dadi ngemah pemahan danu. Lamakané sida tunggal segara kalawan ing gunung. Pangidang tunggal madan segara madan gunung. Angkala ada liu nah orang nyegara gunung. Nyegara gunung mulai di segara, ya menek dadi ke gunung. Atep ya beli tukad di luah di taluh. Iya mirip ada tukad enek to. Ing ulun pinaka tosing sang angraksa wasita, pinaka pemimpin, né getih pemimpin angon pangidang saja misi yéh tadi. Iya, kanti. Mulian getih ya iman. Iya, kanti ada tukad itu getih angon isin. Cara pamargin ané madan Maya Danwa. Getih Maya Danwa ditu memah ané madan tukad petanu, kumargi sida ngidupin sarwaning cara tukad. Yén saja nyidang kéto to mara mahkotama maraos dadi penggawa, dadi pemimpin. Yén dini nak mirip kéto pemimpin. Nah, niki sané nyanak kairing sareng sami. Mangkin indik guminé grubug ngiring-ngiring niki mangkin kayu. Sadia. Silakan begitu. Lamakané tan madawuh yan dadi anak waktu. Inggih, mangkin kayun jero bendésa. Mapan kana sadyan pun sira Hyang Sinuku. Rikalanyan sira umegil yata marwénten ing Karang Bandésa, sira Dukuh Suladri. Oh, Karang Désa dini madan Dukuh Suladri. Mapan ada naké lingsir maan tangkil ke Karang Bandésa. Betul, betul. Kayu, kayu mangkin rukena yata marwénten ing Gunung Kawi. Niku mawin kang kados mangkin gumi dini Gunung Kawi. Iya. Ana teknik kang werda pinarakaken para cara cori para cara. Wénten orti. Saking telik sandi duwéné. Ya, iya, teka tanane ri pangeristan pun sira Dayu Datu Nurmawati. Dayu Datu. Oh, dengan gumi. Nirgawe ya tukang lumaksanani lho. Pinaka dosing sang angabakaken dadi nikanang sastra. Pocol kéto bikas nak telem sastra. Sang angabakaken yata dadi nikanang barak, nawang ci barak. Pinaka toto sing brahmana. Brahma anu barak. Kewala. Dudu tan amanu Penting swadarmaning sang angabakaken warang sang angabakaken gati dengan para. Bocor ngelarang sastra, sastra bocor ngelarang sang. Sayogiannya. Soal angabakaken gati dengan sastra sida angabakaken pal betul gati dengan. Bener né ditu ngidang aé nemadan luung bumi. Oh, ngayomaken para watek pertiwi. Lamakane sida salunglung supaya takut baras-baros lan sampurna. Pangidang benane atep konyang ajak pada luung para semeton ngejak. Dua nyatwa kewala satwa angon ngomong timpang. Bisa nuntut kewala angon ngomong timpang. Dua pelaksana kewala pelaksana nang kalen ruang. Bisa melaksana kewala angon ngalih gaé. Ngelah sastra. Ngoné dadi nikanan sastra sayogiane angon ane mantap penelon kewala mabalik ugig ya digelar di kami. Dija gunan sastra, yan bo kelangon madan jelek. Ugig ada itu. Bang sing pelih di penyatuan pengiwo kelawan penengah mirip-mirip ada di keros pengiwo ulian yo idayu datu mau ngawe celar ya dadi nikanan pengiwo. Ning ae gumine telat. Ning ae gumine apa ayane serem. Pelih pandayu datu ngabak ngane madan pengiwo. Pedalem sastra pengiwo, ulian dayu datu mawali cemer ane keros pengiwo. Ulian ngambekan pengiwo tan patut ditu pengiwo cari-cari dadi kambing hitam jelek. Kayang kaida dane makejang salah seko ngambekan di madan pengiwo. Mangkin kayun palungguh bendesa sapunapi? Luak singa wangi. Legeles lumujung ya kawersnan pun sira dayu datu. Nggih, yen kali sapunika iriku malih datu. Ya tuh mara wonten ing Bukit Mumbul, ane wis mane luak singa wangi. Nggih, lurus. Ane tanah geles ya tuh mara wonten ing Kira-kira. Iya, iya. Mengo, mengo loro, ya tenaga sapisan. Melok cepuk nagel, melok, melok cepuk nagel cepuk. Kaget suba neked dini madan di Bukit Gundul. Wawas wikraman pun sirang Bendesa Mertajaya. Endi alungguh pun sira dayu. Di Jaya Wiraya. Ane Iya. Iya. Wah, sing dayu batu, dayu batu teko. Sing dayu batu, dayu bawi. Bel. Ya. Busan ban lewat di gendeng dangin sing maan aturan segah kan juga. Udah bilang deh. Adi milu tonyo di gendeng dangin nutung. Sing tonyo di gendeng dangin. Nah, melahirkan di rumah sakit lolot prematur ini. Gitu. Ya, Ratu. Ya, Ratu. Luar biasa gitu. Yang cara mau belanja, waduh, waduh, udah lapar, udah. Merah tuh, ya, kalau kita mau belanja, waduh, lagi paman mudahan. Ulah aja, ulah aja. Dot, dot, dot. Ya, wis. Kemudian, kemudian. Hah? Ini baru nang soleh. Soleh, ya. Coba jalan. Mulus sakti. Nggih. Sakti ini kayak gini. Bini kan ada nang ngidang mau timpuh sambil berjalan. Maksudnya? Aku jujur. Jujur ora tuh. Bangun, Bang. Udah mau timpuh. Weh, Nggih. yang ngomong biasa datang masih pataunya nah. Boleh, jadi di balik pohon sebuah bom jujur, luatan kan apa namanya? Bom jujur? Sekam deh. Makanya boleh nah. Nah, ya paman ya. Bungut ni paman kita gila banyak. Oke. Apa tuh, Pen? Iya. Gede. Seumur hidup, dompet jadi pundut, mesti jeriji. Berarti kéné, kéné jadi tuni kejelas. Bungut ci mula, jadi bung wada timpal, bung mantet. Inggih lah nih. Entut magergaji. Iya, majeriji. Hah? Jeriji. Sugra yang cek demen nggih. Ini malah sopan nih. Sugra jero gedé, sugra. Jero gedé kéngkén maksudnya? Ih, mangku nih. Hah? Mangku? Sing, cuma cara nih jelék ini jero gedé ada. Ada jero gedé? Jelema rumah gedé gini désa. Inggih kan? Di zaman sikut batis gini. Kéngkén. Cara sok pikir MX cang mau potong melas pantas tadi pisan las-lasané. Nih, nih, badan jelema sing koreksi diri. Iki patuh gitu. Inggih. Eh, sedonan wada timpal, sulué di mana malu, aman sing ngelah meke di banyu nebrak ke suluh nah. Udah kau banyu berak lah, banyu jelek, ben di banyu berak, ben bikin hang. Aja kita mesti. Dia ada banyu dong, kau jangan suluh, nyi bangin langsung. Acur to mesti driji, ya biasanya ya nanti tawang. Yang jano dini borang di samping nak umah, nak matingkat. Hah? Yang cai kadang bungut to matingkat, soleh-soleh. Eh, bungut to matingkat, yang ini man itu aja ni, punya aja ni. Yo kiki, Minggir. Ancuk langsung. Maro cang letong. Pragina Arjo nih. Ya, Ratu, di mana ya? Nih, dan Pragina Arjo. Oh, Pragina Arjo. Pragina. Pragina Arjo. Nih, ada liku pada wajib. Oh, ada gending ari kencana tuh. Nih, Cen. Beli liku lo. Kuli, bocok. Nih ada liku, nih ada gelungan, nih ada badong, nih ada kebaya, nih ada angin, nih ampo-ampo, nih oncen, nih namanya ada nih, nih ada nih lama. Yang jemak di mana bawa main, mana lama. Inggih. Oh, ini ada nih lama gitu. Lama. Oh, ini gelungan, kuningan, tangkil. Sing. Gelungan badong. Gelungan badong. Lama. Ane itu misi motif. Patuh, beli kan kene pebayas, geng. Mémén cang lah kok ini bawa ya sing lantang gitu. Bawa. Misi muté. Si misi muté, misi bok-bok gitu. Oh, remeh-remeh gitu. Agak beberiketan gitu, sing kone lama ada. Apa ada? Lepek. Ijo tongos nih. Apa? Ijo. Apa? Ingat. Udah jadi keras gitu. Milu, milu, mau nak, milu nak. Sing di ijo. Milu. Coba tuh kajang ngerayu tuh. Hai cewek. Hai cewek. Ijo. Gitu, obat juga pakai. Sing ada luluwung gede, pang paruan, pang sepalan, patih ngerayu. Sing ada luluwung gede ada di sini. Ini apa mulai jang di depan kolam renang? Sing ada kang wang nyemak awak tukang gerong jang di tengah nyak patih ngerayu jang sing. Eh, dot apa? Eh, apa kejadian sini? Apa dot benyah, Bing? Omong duwé né kéné sing awang né juang ku kasur sing meli. Oh, ada sing meli kasur. Né ke tedah tu jauh peluang né. Potongan duwé cara Sanken. Sanken apa? Kulkas dua pintu yang isi pendingin otomatis. Begitu masuk hatiku ke hatimu, begitu dingin langsung beku. Hai, gitu, Rayu. Hai, cewek. Hai. Bapakmu jualan bakso ya? Ya, betul. Ya, ini pentolnya dua. Ah, gitu. Udah bisa tuh, gitu. Rayuan aku tuh. Ini contoh aja dulu, nih. Hai, cowok, bapakmu jualan bakso ya? Betul. Oh, tadi tabrakan lewat nih. Coba tuh. Eh, pang sopan, kiki, di Jogja dulu nih. Dia sih Ini bukan rumah Dayu Datu, Dayu Datu, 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 nama ini. Mbak Datu ada di rumah? Mbak Datu. Dayu Datu. Tante Dayu ada di rumah. Tuh. Ternyata itu bagus nih. Dia jangan kenal benda ya, Ini, Jen. Oh, ini betul tamu India kan, cerita Vijay Kumar jenengnya kan. Cerita tamu India jenengnya, kok kan jadi cerita Vijay Kumar. Soleh-soleh ini. Ada soleh-soleh. Tamu India, Vijay Kumar, itu calon yang terkenal. Pokoknya beli gitu aja ya. Eh. Udah nyi mau beli nyi mau. Ya Ratu, jangan dot oleh kita tahu anjing. Saihang ibané. Maksudnya? Suluh ibané banyu di berak. Suluh iba sekonén banyuné amah, suluhin malu. Céléngé banyak luong apa sih? Eh, ulah, ibu, aliang. Aliang. Kéngkén carané panjang, wajah. Gampang. Kéngkén. Gampang carané. Kéngkén. Ini carané. Takonin yo. Abang ada tuh. Iya. Murah janur beli di Bengbu. Ini ada apa aja nih, Ra? Gebek nasi. Nasi gebek mangku nih. Awal gitu nas, nas. Bandésa, bandésa. Mangku nih. Bandésa udah kami. Adi curhat sih ya dua. Mencari jadwal dia. Meh. Nah, duduk niko sangat dong. Mangku gedé, mangku menengah, mangku ageng. Di mangku ageng orang Cina, eh? Ageng pisan. Mangku masih. Apa ada gedé? Mangku Cina. Jadi gini lah. Apa jadi kena? Apa dia kamu punya? Do megang, do megang, biasa. Do megang ini. Nato, nato. Oh, nato, nato, nato. Apa nato, nato, nato? Beli, beli, bendésa nih, beli, beli, nasi ngadeg, ya beli sih. Kredit, yang lain. Beli. Hah? Eh, ya. Beli mengacap sana tinggi hati ngomong. Oh, ada aja nang jelek adi todo. Dan jeneng dia jelek. Nunas taksu, nunas pangasih-ngasih, gitu, sambil Kemudian taksu nunas kemulan, pengerurah. Tadi hari, boy. Nah, ibu aja lagi, lagi. Tapi bendésa apa? Iya, kita mangku. Emang pada-pada masalah upa nyalon di désa, ini ke peraih payu nih. Payu kalau mau céléng apa sih? Mumpung ada céléng nih. Dia céléng. Nyukut nih. Ini kalau mau bagi pulang kopi apa kéngkén, mau catur apa kéngkén, ini kalau ada céléng. Duh, perawatan, lamun ada nak lu kéné takut yang benar-benar. Mapan soléh, uling di jejak, awak yo, suba soléh, sing mirip samar nih, sing mirip memedi nih, hijau atau udah memedi apa? Tuh halus, Ju, banun baos, wah, bedeng waduh, sing mirip memedi. Benar kan soléh, calon satu haji malu hijau atau nak berjalan megang. Weh, misi-misi munyin tuh. Sing misi. Uyuh. Suluh ora gona. Maksudnya? Yo nyuang jero bendésa mundur tegeh nih. Mani madiman basangé di mani. Ya, ratu tetep pikir, nah, dia makan dia makan yang madiman kalau baju. Yo milu ikut campur. Adi dah, adi dah. Wak boy mang bangke ngoyong. Ikutlah pergi bersama. Nyai itu mau hidup di situ. Sing karuan, sing karuan. Mengkencen, mengkencen. Kira lagi nyawa sing karuan nyawa nyawa ya karulo bisa bungsil. Bisa masih mohe ulung. Ada bisa. Ada punya por sampai punya nyawa. Ini aja kemudian kenapa kamu mengedotkan dia? Ya, karena sang teman wajah yo. Apa ini teman kita kumis di sini? Eh, iri, iri. Nih, coba cang di wang. Embe uwek ada cang nyak jani. Jeneng nih, Bu. Jani berangkat, jani. Berangkat yo. Ada ke Ceko. Ceko yo. Ceko Maria. Ya, tapi tapi. Kawan-kawan itu bisa-bisa ibadah kan berangkat maluan. Aja. Aja. Berangkat maluan pindah nunggu Covid yang mati. Mana ada bisa, Bu? Iya, nak mau mati, Bu. Ada bisa, Bu? Ku kirimin sarang bunga ya, Tompel. Terus? Taken sang suratmu. Engken. Timpale bin papat ije, sedomat kan ada lima, bin papat ije. Tahu. Nih, jam ini apa sih, Ali? Aja, ya. Tak demen gitu. Iya, iya. Eh, Tante Dayu di mana? Udah ada Tante Dayu. Aku mau bayar cicilan. Mai, yang makena mayah, mai, ini lewat asisten, eh. Wih, mula rentenir sejati, tempat dakwah itu. Ini. Ibi nganggo 3 tali, ini 5 tali. Bayar mau di Tante Dayu. Tante Dayu ada? Wih, cek langsung tames pengutnya. Asal nabo pipis, cerat TM. Cek jani singkat kata, singkat cerita, lan ngonten beli. Tiang teman ngajak beli lan ngonten. Ya, aduh, masa rago sing tertarik muni cekit, nih nyaman tiang ratu. Oh, iya. Sing dijuk muah nih. Muané bedén nak kebalik. Coba nih, mererot iya lu nih. Luwungnya sana nih. Padma Sandal, Rok Telu, Langkiran. Coba si mererot ya, lu. Oh. Oke. Ah, cerut ini nih, cerut bola basket. Bola basket, Cang. Bola voli. Cang. Bola kasti. Olah si Gusti Ci. Mani yéné juang nyemput né kan lamun mobil mewah. Apa kok? Pickup. Di belakang jebul. Ada payasin. Itu kan dari Mak Bobot sekarang lo. Nganggo Jawa lu. Mobil bawa-bawa. Desa dong. Kenapa sih itu? Eh, ini kan so. Besar. Nyanyi. Eh, kebetulan malu takon, kéngkén kenah, kenah. Kemudian ada acara, ada pemuda, tapi pemirsa, eh. Ini gini, gini, gini. Mungkin cilung saja. Jero istri sira ragawe. Kenya kata so. So, ada di Jaya Parso, no. Jero. Né boy nyiriang, né boy nyiriang. Waduh, kan betawangan. Eh, lo. Betawangan kan jelema jalan dua né, satu guru, satu ilmu. Apa coba tuh mangku? Aja, aja, kenapa ngerayu, ngerayu barang aja, barang. Kamu aja kena saya penting kasih gelem barang-barang. Eh, ya, ci ada apa yo, ci jak nih? Ada. Sekarang ada. Adanya. Oh, pesekan. Adanya. Eh, ci berdua. Ci berdua. Banyak sekan mana? Ah, ada, ada. Kal Tanjuang di Pande Egi, dia kan nawang payu. Amun cangcang. Nyi sing nawang Pande Egi. Sing nawang Pande Egi sih. Ini benar gitu. Khusus untuk mengelola model-model nyi. Model-model. Ane ngebat 80. Eh, coba nyi ke mall tiap hari, jadi mah nyi hand body. Melengis bawah. Hand body. Apa? Melengis kunyit. Tapi tiap sombong. Pang yang agak kriuk, kriuk spesial. Kriuk, eh, kriuk, kriuk. Ya, nih, baru lihat. Oh. Toy. Toy. Dadong cang cuma gini, Bu. Iya. Mone, Bu, potongan. Oh. Kan olahraga senam pagi. Mone itu? Melegging. Oh. Bu, cang uling belakang, kelupak, kelupuk, kelupak. Ada nak jit nih. Apa? Leggingnya lebih. Oh, legging nak ketat bener nih. Legging ketat, nu lebih amat lebar jit. Eh, kira sih gitu, ngelah dadong, kental dadong, eh. Apa? Tawang dadong sebet dua, lebih nak makan, tawang. Dah kental dadong, eh. Apa kental? Kental. Eh, jadi mana nak wani lah, ah, dana nih. Lagi, lagi. Lalu cek wadana. Gitu, ya, itu modelnya, awak jenang jelek. Kan mana ngane kudu lah. Aku jenang jelek. Anak lokalane di kuping. Ternyata dong, Bang. Sing bisa ninga munyi anake di samping ane. Sedang nunggu. Sing ngalih keyboard. Masa simbeng. Masa simbeng. Inggih. Lagu, gede kan dua udah nanggon. Lagu, lagu, lagu Mela tau, lagu Mela. Mela. Mela nih, Jen. Mela jake batina. Pilih agulikan, yen sing sete pasti bedeh-bedehan. Uli Kupang namanya. Eh, kakak, kakak, aku mau nyanyi lagu Mela. Mela yang mana? Mela jake rauhan. Soleh Mela. Lagu aja dulu. Lagu jadul. Duet, duet. Ini lagu nih belum Aat Sidan. Bisa nih. Siap. Ada gigit dong. Ini gini dong. Ini gini dong. Ada ya, yang mau di sini. Mana? Yang gede man, kenak yang gede apa? Yang nyajang ini. Yang kenak. Hei. Apa? Maka sidang. Dah, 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 dah. Ini belum Maka sidang ini, ini, ini. Kene suba ada timan yang mati. Oh, bisa gitu? Bisa. Bisa. Coba ngangon nada Semar Pegulingan, bilang. Neno, neno. Neno, neno, nano, neno, nano. Tadi bungutnya apa balik dia? Nano, nano, Exos lan Fisherman Friend. Neno, neno. Ah, gitu. Ini suba. Bisa kita nada? Ini suba. Kene suba agate manumadi, dadi anak muani latunangan jeke jati. Tugas nganggurin ibi, ilo banyak seksi, ado bawi lego dadi. Dugas ento pas umah sepi, misi aku. Ketuk-ketuk payun beline jani nepukin li, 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 la, li, lu, li, la, li, da. Oh, seneng suatu, oh, mati seneng suatu. Dukat bunga. Kadén aja kemot. Sing bisa menang mangku. Nggih, Gu. Li, li, lali, lu, ya, dicang. Ketuk-ketuk, bayun beliné jani, nepukin li, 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 li manadi. Belus maregi si beli. Bangga majak lindung beli. Kadén ci légong né. Moy lali. Adi ngindang bukan kadén sesapi, beli ngintip uling duri, cik adi dini si bayi. Yo, mana gending tadi misi tai. Hah? Ada di jalan mau bertampan. Sing pandang sakéto, gebek, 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 baru kebicara dan mau kéné. Ih, orang. Eh, ada jelema jelek-jelek kéné bakat aja sama Roma. Kan kemarin bagus, Bijo. Ngecek. Coba lesson, eh. Nu lesin, nu ini, nu lesin kumis. Wah. Lija sebenarnya. Ini bapak kadang-kadang ini. Cek, sebenarnya ini nih. Nah, ale umane. Dewi Datu, oh, Dewi Datu. Nggih. Yén masalah ngalih rumahné Dewi Datu, ini bang manut to, dén atah aja kamu. Nah. Yén nyak koné ngajak to, ngalatah kemo. Ajak nih. Ajak dia. Ngajak koné nama apa, Bang Oren? Ngajak nih. Ngajak. Oh. Perintah. Nah, eh, pas marah nih tuh. Yén ganti né dandan apa ulih ke Gunung Kawi, ah, banyak mirip di désa ngéné. Né anggon ngempetin tukad di Gunung Kawi. Yén sing kayun jero manisa sareng titiang, oh, berarti jero manisa taun dados tapi wastané tangkil. Tangkil. Ring Dayu Datu. Oh. Nak niki prakanggo niki. Oh, ulian prakanggo. Yén sing nyak jero bendésa, kapin nyai dong jero bendésa sing kagidang kacunduk lawan pun jero Dayu Datu. Nyai dadi apa niki? Nggih. Titiang dados sisia sayang niki. Oh, sisia sayang. Nggih. Oh, masih sisia tuh. Aduh, sisia sayang niki. Aduh, mirip siu sisia sayang niki. Ya. Kéné jeneng sisia sayang cara céléng. Sampunang luka jero bendésa. Cutet titiang seneng ring raga. Nggih. Iya, aduh, sunah jarang jero bendésa. Halo. Selamat ya. Gusti Déwa. Cara satwa nyai tompél, cara satwa nyai sedang, sekondén bakal niwahaken ané madan tresna lawan pun sirang bendésa. Sing luwung masuluh malu di banyu ané. Cara satwa cai budi. Bos mapi, mapi. Boleh suluh ki malu raga, eh. Yén kéné té potonge, yén kéné té gobohe, yén kadén né jero bendésa. Pamucuk ya kemana di Gunung Kawi. Né pamucuk di Gunung Kawi, yén lo nganti-nganti ngajak né, buang gumi madan Gunung Kawi, Gunung Kawi ya dan. Sing ja jadwal jelék di bendésa kal nganten ngajak nyai. Mapon, penyak, kayu, kayu baru wénten ing Gunung Kawi nggih ora ulin Gustin Nyai nika. Bani nawang, tau guru kita. Dani lantas bendésa, nyak lantas nyuang anaké buka nyai, sing matambah, matambah, masurya krama di Gunung Kawi. Ini juang, seni cara nyilapin paos pedidi. Mana jadi kéngkén? Apa dia ngeraos? Nyak apa sing? Iya nyak orangnya, yén sing orangnya. Iya. Baik. Nena lu. Iya nyak orangnya, yén sing orangnya. Ini nah. Sukundén nyidang sirang bendésa cara pagidih nyai ngorah sengané madannya. Sing luwung gorok baru bebonyi. Nah, tuh, nih, sudah sirang bendésa para tua ini, amalé pun sira Dayu Ratu. Wah, ini. Bang nyidang mejah sira Dayu Ratu, bilih-bilih kayang ke nyai bakal milu begorok pun ya. Makejang kal matiang, guru, bilang lu nyi makejang mati. Ya, tuh, tiang sing jemuk ngetampak. Iya. Nah, ya mula saja wanén, cara nak ngejot bangké. Nyén cara ngejot bangké? Dong mirip sing ninga hotel. Kéngkén ini gumié. Sing ragané nyén-nyén telu main ngejot bangké. Buktiné cang idup nu kaya kejadi. Yén saja sakti gurun nyi calo satuané, cang jak nu bisa bulet konén ke dini mati. Eh? Kaya, kaya ngotek di kamar tu. Menawa kita yang tu mengalang kenyang maka dah. Oh, cara orta mirip ngene orang ané pada kuwi kenyang. Yén alih uling ceciren. Nggih. Selem, enek. Mirip né, belum dimadani. Cara orta orang selem, enek, mokoh, jelék, ni. Si orang makna tanah. Hah? Rentenir. Iya. Wong ngalap ibu karung. Yo, liu, ya, liu, sabun. Bilih-bilih, amalih tresnan sira Kyai Bandesa. Sudah. Ring di alungguh sira Dayu Datu. Ora, ora, dija né ngoyong Ida Datu. Ora, nggih, yén dija selamat, main mesti lain. Cara satuan ni maro, yén sing nawang ora tawang, apa biyen yén tawang, dija tongos né. Dija ora, nggih. Ya mudah, misalipun ibadah lo. Yén saja mula wanén, yén saja mula sakti. Ya jani apa? Nandang bayu. Wah. Yén Dayan toni mangkani. Lawan lo. Danurun tumut kapedah pegawai. Yén suba kéto sing ngidang ngerem artiné titiang né kéto masih beli ngajak aku. Beli né kan naik ngajak nang bangké. Padahal yang mau ngorén beli mau wali. Bangké. Angger Ratu, Ratu sesowan titiang. Durus, durus, semeton Ratu. Puniki wénten jatma, jatma purun. Musa kasih, ya Ratu. Yukti mabener karoro karo kawisayan pun sing daya. Mula saja ae. Wah, tinggal. Jani suba édéngan, édéngan kepisan gitu nah. Durus, durus, durus. Hah? Sadurunge ngulur apa-apa kawisayan serang Kanjeng Ratu. Sing luwene malu borok. Cek, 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 cek. Ini dia yang bertani semua badan. Cang sing belum ada yang ini. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Jujur tosin kasina priyo berani. Pocol kesembuh. Wantian wus mamutin matemakan durga tunggul pusira. Jok saget suku menadi durga tunggul. Iya, diastun mengkene ya tu kawisayan tu. Iya, iya, teki sira pande semua tedayo. Wajuri tapak datang. Alon-alon jero Malaysia. Alon-alon jero Malaysia. Alon-alon, jero Malaysia, alon-alon. Bisa? Apa, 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 apa? Apa penyolekan seru, Mai? Mirib kesenjatan Sang Prabu sing nyidang lakar luak. Woi. Apa, apa, apa? Menyolekang sela cara satuan itu. Pusaka Ratu nyolek sela. Hei! Hei! Oke, wah, kena buat apa ya tukang suntik kali lah. Jadi gue luar. Bebek. Kaya, kaya kang sujata. Mapan yaya degi kang pustaka. Durung sida manunggalaken yata gati kanang kawisayan. Lamakana maurung ida. Anu yaya degi kang pustaka. Rai Roro Idung Siunggal. Rai Roro, muncul sinunggal. Ang Omang yata kang aksarane. Mulih aksara Ang Omang. Lingan pun sira Sang Hyang Tiga Sakti. Lingan ane madan Sang Hyang Tiga Sakti. Pinaka utpeti, stiti lan pralina yata marwati. Bodini utpeti, stiti, pralina. Ya, wus sida manungala. Natan sipi matalapan pahyang-hyangan Sang Hyang Pasupati. Yen ne kanti manunggal ini menadi madan Sang Hyang Pasupati. Mangke yaya degi pinaka selalu tegak ulun. Kang ruang yata kang dadado, anepang yata kang mastakan. Ini mula ngono kok tatangon mekan bumi. Yen mangkana luwih sojar. Menawa kita tan kamunuh, Aéng sesuakan bungut cai. Mirib té cai sing nawang yén, yén dayu datuné. Iya, iya, dikit aja. Aku yakin dewa. Nisat maka Widi Sekala. Mapan aku kang Brahmana, kang Narada, kang Dewa, iya, dewa. Né Sang Brahmana nglarang ané madan Aji Saraswati, panugrahan Ida Hyang Beliak Dewa nglarang. Nu belek papan. Ayo, Datya. Apa? Danu. Pinaka Déwa Sekala mangkana. Dadi Déwa Sekala kéto. Kinasihin déning para watek buta, pilih-pilih kinasihin déning para watek déwa. Liu ané madan sipil buta, pil déwa. Bodong mengkéné swadarmaning déwata sekala temeton ya temeton. Né mirib ané madan swadarmané ora déwa di sekala. Sayogiané, yayan tuhu kita kinasihin déning déwa, pilih-pilih sida kita kinasihin déning para watek buta, matangian sida kita anitah sakuéning buta itu masampaikan. Bener né ané madan yang bersih déwa sing buta, bener nidang nitah ané madan buta. Wit ning ala lamakane sida dinowah. Bayu buta lamakane sida matemakan bayu ning déwa. Bener né bayu buta tadi, bener bayu ning déwa. Dong kadi aku naku icung-icung. Wit ning déwa binalik atur angawéro yata marwadenan. Dong tinggaking buta sekala. Dadi ijo ada undang teman-teman dadi déwa, dadi buta mabalik né. Né dadi buta sekala. Lah, sing kena. Kang kadiang Prabu Kawisayanto, luwih samudra pira, yaya teki gunung Makameru pinaka. Mungkin kesaktiané, keceke jalan di mana pasih, né gunung né. Sama-sama juga kaya aku makan. Liak Aswatama kula. Wanya amejahuang tanpa dosa, wanya amejahuang lale. Tanulu pejah agung ya suka. Kepada Bang Gusti Wande. Iya. Kayun pangkayang parang. Aku yang Wonten luir kabinawa mampu dengan. Bener luir saturan ati kanyut tepung kenari bukan langit sing kali. Menawa tegese sampun sampun. Iya, iya, istilahnya satu rumus madu demokrasi. Aja kita menangi aku. Aja menangi aku. Loh, sing nak pada siaga kiprayuh amat pangkrit kamajaran. Yan kuning saman kana kaya kaya. Ayo, pinanakinya, ipaya kepenampan. Wah, yan kuning mangkana, wah, enang pada kawite. Enak mangkana mutuk mari kanang pengasaran. Ora iya kepada niat akan kunang bicara. Agung Para Siwa Sang Hyang Catur Buana Sang Hyang Catur. Mangasara sira Sang Hyang Tapa Jagat. Wah, sira pang pada pemadang-madang. Sampun yanti pun mangkin. Pelungguh mari kenapa acara, mari kenapa aku. Kenapa mangastuti senang aku. Waduh, warang sepenang besar itu. Allah kepala. Aduh. Uli sampun yan mangkat. Mapan sampun. Wong loro keni panang. Sudah selesai. Suksma, suksma sampun bergabung ring Dewata Traveling Channel. Dumugi kenak rahayu. Suksma, suksma.